Góðan daginn, Björgvöldir. Við erum á nýju. Við erum ekki að leikskólanum að vera fyrir eftir tíma. Ég heiti Gunnar Sigurðsson og Ég heiti Guðný Ingibjörg Rúnarsdóttir. Við erum svokallaðir þingstjórnarnir í dag. Við erum hérna til þess að aðstoða ykkur. Við pikka upp hvernig sem er, spurningar og pælingar. En við ætlum að byrja þetta á því að Gísli Halldór Halldórsson bæjarstjóri Sveitarfélags Árborgar ætlar að koma inn að segja nokkur orð. Ég þakka afmælisbarni dagsins fyrir þessa kynningu. Það er langt síðan við að halda þetta málþing, það er 8 ár. En það hafa verið hindranir í veginum eins og við þekkjum nú vel síðan þeim 2 ár við lent í býsna mörgum hindrunum. En það er frábært að geta loksins átt þennan fund saman. Það var frábært að geta átt saman starfsfólk Sveitarfélagsins árshátíð hérna fyrir 1,5 viku og það er sannarlega vor í hjarta okkar að geta farið að hittast og tala meira saman því að það er svolítið samtalið sem að gera okkur að manneskju. En það er komið heilt ár síðan að farið var að hefja máls á því hjá bæjaryfirvöldum í Árborg að vandamál í starfsumhverfi leikskólanna væri orðin svo mörg og krefjandi að hjá þeim yrði ekki litið. Þessi vandamál í starfsumhverfi eru kerfisbundin í sveitarfélögum allt land. Sýnist meira að segja að ástandið er jafnvel betra í Árborg en víða annars staðar og vil ég þakka það ótrúlegri seiglu og jákvæðni starfsfólksins. Engar síður er ástandið óþolandi. Það hefur lengi verið þörf á úrbótum í starfsumhverfi leikskólanna en segja má að kasta það við tólfunum þegar starfsfólk leikskólanna lenti í framlínu baráttunnar við COVID. Því miður átta ekki allir sig á því hversu krefjandi það verkefni var. Ástæðan fyrir því að fólk lét bjóða sér allt það sem boðið var upp á var að það var einfaldlega neyðarástand og á ögurstundu viljum við öll hjálpa til. Mikið og langvarandi álag auk ýmissa annarra þátta í starfsumhverfinu skyggja á ánægju leikskólastarfsfólks af því góða starfi sem unnið er á leikskólum Árborgar. Eftir að breytingar voru gerðar á leiksbréfinu opna milli grunnskóla og leikskóla hafa fjölmargir leikskólakennarar séð til vænst að færa sig yfir í grunnskóla úr leikskólastarfinu þar sem hjarta þeirra slær. Í sameiningu þurfum við að finna góðar leiðir til að varpa þessum skuggum af okkur og gera starfið eins ánægjulegt eins og það á svo sannarlega að vera. Létta þarf álagi og streitu og bæta möguleika leikskólastarfsfólks til að sinna starfinu af þeim gæðum og fagmennsku sem það hefur metnað til. Auka þarf skilning samfélagsins á því starfi sem leikskólanum vinna og því hlutverki sem þeir gegna og auka virðingu samfélagsins fyrir starfinu. Skerpa þar stefnu og hlutverk og skapa þannig umræðu grundvöll þar sem við getum tekið þátt í samræðu við íbúa, stjórnmálafólk og aðra aðila á röklegum grunni frekar en að berjast við sleggjudóma. Í fyrsta lagi var okkur ljóst fyrir ári síðan að óánægja hefur verið á meðal margra leikskólastarfsmanna yfir því hvernig umræða hefur verið í samfélaginu um ýmis mál og má þar til dæmis nefna sumaropnanir í leikskóla sem hafa verið bitbein víða um land. Í öðru lagi var okkur fullljóst að COVID-faraldurinn setti leikskólastarfsfólk allt land í aðstæður sem voru erfiðar og meira streituvaldandi en gildir flesta hópa á vinnumarkaði. Ég leyfi mér að vitna í bókun meirihluta bæjarstjórnar sem lögð var fram í bæjarstjórn Árborgar vorið 2021. Það er gæfa okkar að starfsfólk
sveitarfélagsins hefur sýnt æðruleysi og unnið af röggsemi til að bregðast við síbreytilegum veruleika. Starfsfólkið hefur haldið úti eins mikilli þjónustu og mögulegt hefur verið, oft við mikla óvissu eigið öryggi. Það á engan hallað, þó framlínu starfsfólk okkar í leikskólum Árborgar sé nefnt sérstaklega. Leikskólastarfsfólk á í mjög nánum samskiptum við sína þjónustuþega, yfirleitt án mikilla varna, og hefur haldið úti kraftmiklu starfi í gegnum brimskafla heimsfaraldurs. Af þessum sökum hefur flest starfsfólk leikskóla búið meira og minna við þrúgandi óvissu undanfarið ár og slík óvissa reynir á, tilvitnun lýkur. Í þriðja lagi töldum við mikilvægt að vinnutímastyttingin yrði til að bæta starfsaðstæður en ekki til þess að gera þær erfiðari. Og síðast en ekki síst höfðum við áhyggjur af, eins og fleiri, af þeim breytingum sem gildi leyfisbréfa leiddi til flótta úr leikskólum yfir í grunnskóla ef aðstæður í leikskólum þættu ekki nægilega góðar. Þessi þættir og jafnvel fleiri gera það að verkum að það er mikilvægt að við horfumst í augu við verkefnið og finnum leiðir til sigurs en ekki uppgjafar. Nú í byrjun júní í fyrra áttum við Þorsteinn Hjartarson, sviðstjóri fjölskyldusviðs, með stjórnendum og ráðgjöfum í leikskólum Árborgar. Þar kynntum við möguleikann á því að starfsfólk leikskólanna og stjórnendur sveitarfélagsins ynnu saman að framförum og úrbótum á starfsumhverfi í leikskólum og skipulagi leikskólamála. Góður árangur sem myndi nást gæti orðið til eftirbreytni leikskólastarfi í öðrum sveitarfélögum. Erindi okkar Þorsteins var sannarlega vel tekið og komum fram skýrar ábendingar á fundum okkar ýmislegt sem betur má fara. Nokkuð síðar áttum við Þorsteinn fund með Haraldi F. Gíslasyni, formanni félags leikskólakennara. Haraldur benti okkur á ýmis atriði sem aldrei hafa óánægju í leikskólasamfélaginu allt land. Góðar umræður voru á þeim fundi og samþykkti Haraldur í framhaldinu að koma að umbótaverkefni leikskólanna í Árborg með okkur og tekur hann til máls hér á eftir mér í dag og býð ég Harald sérstaklega velkominn. Við höfum í framhaldinu átt fund með ýmsum leikskólum til að ræða vandann og mögulega lausnir. Við stjórnendur erum ekki með lausnirnar. Heldur erum við að leita þeirra með starfsfólkinu og gott samtal færir fólk alltaf í rétta átt. Umbótahópur leikskólamál, skipaður af bæjarstjórn, hefur verið að störfum frá því vorið 2021. Var það meðal annars ákvörðun þess hóps að halda þetta málþing sem reyndar átt að vera í september síðastliðið, en lítur nú loks dagsins ljós. Í þeirri vegferð að bæta starfsumhverfi á leikskólum þarf að velta við hverjum steini, skoða hvað hægt að gera betur til að létta störfin á leikskólum og auka á sama tími gæði menntunar og uppeldis sem börnin fá. Tvennt leiðir að þessu. Í fyrsta lagi verður slíku verkefni ekki lokið með einni ráðstefnu eða nokkrum snjöllum ákvörðunum. Vonandi gefur málþingið í dag okkur samt gott veganesti. Vonandi koma fram góðar hugmyndir leiðir til úrbóta. Fyrir öllu þó að við höldum áfram að brjóta heilann úrbætur meðan enn verður hægt að ná augljósum framförum. Í öðru lagi verður leiðin ekki greið og ferðalagið ekki skemmtileg nema við náum að vinna vel saman og vera samstíga í verkefninu. Starfsfólk leikskólanna, stjórnendur sveitarfélagsins og stéttarfélög starfsfólks. Auk þess þurfum við að ná góðum samhljómi við foreldra og kjörna bæjarfulltrúa og atvinnulíf. Við hljótum öll að hafa sama markmið í þessum efnum að gera eins góðan leikskóla og við mögulega getum, starfsfólki til ánægju og nemendum til hagsbóta. Verkefnið er þess eðlis að það á að mestu leyti við allt leikskólasamfélagið á Íslandi, en ekki bara leikskólann í Árborg. Maður heyrir víða land að tími er kominn til að hefjast framtak. Eitt af því sem framkom á fundi okkar
með stjórnendum og ráðgjöfum leikskólana í júní í fyrra var að vinnan þarf að skila okkur skilgreiningu, eins konar manifesto, þar sem við segjum með skýrum hætti hvað leikskólinn okkar er. Þetta gæti verið stefnuyfirlýsing sem hægt er að vísa til í umræðum, plagg sem við getum bent á. Þetta erum við, svona gerum við hlutina. Svo ég nefni aðra helstu punkta sem komur fram á fundum okkar í fyrra. Þá eru þeir þessir, yngri sértækri röð og án mikils orðskrúðs. Það er flótti úr leikskólum í grunnskóla. Sveigjanleika vantar í leikskólan og því leitar fólk í grunnskóla, til dæmis trufla sumarlokanir. Launin eru misjöfn, til dæmis vegna aukakennslu og yfirvinnu í grunnskólum, jólafrí og páskafrí grunnskóla eru augljósbundin. Leikskólastarfsfólk upplifir sig ekki alveg eins og fyrsta skólastigið sem það samt sem áður er og stundum fæst upplifun að þetta sé geymslupláss. Það er álag og streita, meðal annars af vinnutímastyttingu, en heilt yfir þarf að minnka vinnuálagið með einum eða öðrum hætti. Það þarf að gera betri kynningar leikskólan og koma þeim á framfæri þannig að fólk getur verið meðvitað hvaða starf það er sem raunverulega fer fram. Huga þarf vel að mönnum þegar farið er í verkefni snemmtækrar íhlutunar. Bent var á ágætar reglur sem komu fram í tengslum við endurmenntun starfsfólks en jafnframt nefnt að hugsanlega megi leita leiða til að bæta þær. Formaður félags leikskólakennara hefur tíundað við okkur að eitt stærsta verkefni sé að fjölga leikskólakennurum. En jafnframt að vinna áfram að því að ná jafnvægi milli kjara grunnskólakennara og leikskólakennara. Þó kjörin hafi átt að heita sambærilega á pappírunum. En kostnaður vegna undirbúningstíma var sagt hefur hitt mörg sveitarfélög illa og vinnutímastytting og kvíða reynst flókin og erfið. Og það hefur til dæmis komið fram í þessum okkar að skoða mætti eftir fyrirkomulag leikskólagjalda og hvort að þeim mætti breyta með einhverjum hætti til að stuðla að styttri dvalartíma barna. Til dæmis með því að frítt væri í 4 til 6 tíma en herra gjald fyrir umfram tíma og þetta eru auðvitað bara hugleiðingar sem komum fram í umræðum og ég varpa þeim bara hér til að því að hér erum við fyrst og fremst að fara að hugleiða og velta fyrir okkur hlutunum. En að lokum, það eru ýmsir þættir sem má skoða til úrbóta á starfsumhverfi í leikskólum. Í því verkefni sem við tökumst á hendur þurfum við fyrst og fremst að horfa á það sem við getum breytt sjálf. Kjarasamningun erum við ekki einhverjum að breyta þó við getum reynt að hafa þar áhrif. Helstu breyturnar sem hafa komið fram í samtölum til þessa sem ég hef tekið þátt í, sýnist mér eftirfarandi. Í fyrsta lagi skoða þarf magn verkefna sem við reynum að komast yfir á vinnudeginum. Hvað er mikilvægast, má breyta einhverju eða sleppa. Í öðru lagi dvalarlengd hvers barns. Er hægt að hafa áhrif á það, til dæmis með gjaldskrárbreytingum. Í þriðja lagi vinnutímamagn starfsfólks. Fólk metur frítíma sem sífellt meira en áður. Grunnskólarnir hafa jóla- og páskafrí en í leikskólunum erum við að glíma við vinnutímastyttinguna. Í fjórða lagi launastig starfsfólks sem fyrst og fremst er ákvarðað í kjarasamningum. Í fimmta lagi menntunarstig og tegund menntunar. Ekki er allt starfsfólk í leikskólanum að leikskólakennara, en við þurfum að huga, haga menntun og undirbúningi alls starfsfólks í leikskólanum þannig að heildarþekkingin sé fullnægjandi, hvort sem er með formlegu námi eða þjálfun og undirbúningi á vinnustað. Það var ekki ætlun mín að þetta ávarp yrði lengra en 15 mínútur og
fyrst og fremst tilgangurinn að upplýsa það sem fram hefur komið í umræðum síðastliðins árs, en auðvitað hefur miklu meira komið fram í þeim starfshópum leikskólamál sem hefur verið að störfum og ég hef ekki átt þátt í hverjum fundi þar. Við vitum af því að stór verkefni bíða úrlausnar í leikskólasamfélaginu. Við vitum líka að á leikskólanum starfa sérfræðingar sem best þekkja aðstæður og mesta möguleika hafa á að finna bestu lausnirnar. Við erum öll saman í þessu verkefni, við erum samherjar og saman munum við ná frábærum árangri. Ég segi þetta málþing sett. Takk kærlega fyrir Kristín. Áður en að ég veitir hafandi að, þá ætla ég aðeins að tala yfir hverjir eru búin að sinna þessum undirbúningi fyrir málþingi. Og undirbúningshópinn skipa Gunnar Eysteinn Sigurbjörnsson sem var formaður vinnuhóps og fulltrúi fræðslunefndar, Brynhildur Jónsdóttir, fulltrúi fræðslunefndar, Kristrún Hafliðadóttir og Jóhanna Þórhallsdóttir, fulltrúar leikskólastjóra, Oddný Guðríður Pálmadóttir, Árný Ilse Árnadóttir og Harpa Kristín Hlöðversdóttir voru fulltrúar leikskólakennara, Margrét Elísa Gunnarsdóttir, Sjálfdóttir Sigfríður Kópsinni og Anna Söderström voru fulltrúar foreldra, Þorsteinn Hjartarson og Guðný Ingibjörg Rúnarsdóttir voru fulltrúar fjölskyldusviðs og starfsmenn vinnuhópsins. Ég þarf kannski ekki að vera með þetta á. Já, við megum alveg eftir þetta líka. Það er til að það enginn má sjá. En sem sagt, fyrsti fundur vinnuhóps var haldinn 31. maí 2021 og það er búið að halda hátt í 30 fundir frá þeim fundi. Við ætlum að halda málþingi 7. september 2021 en það var ekki hægt og ákveðið að fresta því til 1. nóvember 2021 og aftur þurfti að fresta og var svo frestun gerð með mjög skömmum fyrirvara. Ef ég man rétt þá var það trúlega daginn áður eða kannski daginn þar. Og við í undirbúningshópnum við kunnum öllum þeim sem að þessu málþingi koma bestu þakkir fyrir að bregðast eins vel við og raun var vitni þarna fyrir 1. nóvember að þurfa að fresta með svona skömmum fyrirvara. Og má það nefna alla leikskólana sem voru með flotta dagskrá skipulagsdags 1. nóvember með nánast engum fyrirvara eins og ég er búin að segja áður. Öllum fyrirlesturum fyrir að taka svona vel í frestun okkar og vera tilbúin til að vera með okkur í dag. Og þetta ekki því stóð til Selfoss fyrir mikinn sveigjanleika og velvilja í okkar garð og vera tilbúin að bóka okkur í dag. Það er ekki sjálfgefið að svona stórt fyrirtæki eins og Hótel Selfoss tækir svona vel í þetta. En ég vil bara ítreka þakklæti okkar til ykkar allra með vonum að við eigum góðan dag og allir njóti dagsins í dag. En Haraldur Freyr Gíslason, gjörðu svo vel. Ég er ekki byrjað. Ég er með 26 glærur, ég fekk 15 mínútur. Ég er ekki byrjað. Setja tíman í gang. Það er ekkert víst að þetta takist, en þá þurfum við bara að draga mig hérna niður. Komið sæl Haraldur Gíslason, formaður félags leikskólakennara. Ég mun tala hratt. Þetta eru 26 glærur. Ég er ekki byrjað. Aftur.
Bara svo það sé alveg á hreinu og við getum byggt samtalið á staðreyndum en ekki því sem okkur finnst eða höldum eða finnst að hlutirnir eigi að vera einhvern veginn sem þeir eru ekki, þá er þetta staðreyndin. Leikskólinn starfar eftir lögum nr. 90/2008 og það er óumdeilt og lögbundið að eina þjónustuhlutverk leikskóla snýr að börnum og felst í að tryggja gæðamenntun, uppeldi og umönnun með hliðsjón af atburðar og þroska. Það er gert gegnum leik sem við vitum öll er námsleið leikskólans. Þrátt fyrir að leikskólinn sé samkvæmt lögum fyrsta skólastigið er ekki skólaskylda í leikskóla og leikskólinn er ekki lögum samkvæmt skylduverkefni sveitarfélaga nema út frá þeirri forsendu að það byggi enginn í sveitarfélagi sem ekki rækir leikskóla. Foreldrar eða börn eða foreldrar fyrir hönd barna sinna hafa því engan skilgreindan rétt í lögum á leikskólakennslu. Þetta eru staðreyndir. Vandinn í stóra samhenginu er að það þarf að fjölga leikskólakennurum. Sá vandi er mjög djúpstæður. Leikskólastigið hefur þróast mjög hratt skólastig og í raun allt og hratt til að geta staðið almennilega undir sér. Ákvarðanir samfélagsins að taka tíðir til yngri og yngri börn hafa komið okkur öllum í erfiða stöðu. Til að sýna ykkur þróunina, þá, eins og þið öll vitið, þá samkvæmt lögum 19/2019, þá eiga að lágmarki 2/3 hluta þeirra sem sinna uppeldi og menntun í leikskólum að hafa leikskóla, eða 67%. Árið 1998 voru 1000 leikskólakennarar eða 29% starfandi við uppeldi og menntun. 181 einstaklingur með aðra háskólamenntun eða 6% og 2071 óbæraður starfsmaður eða 65%. Árið 2019 voru 1600 leikskólakennarar en 26% starfandi við uppeldi og menntun, 1245 einstaklingar með aðra háskólamenntun eða 21% og 3148 óbæraður starfsmaður eða 53%. Starfsfólki við uppeldi og menntun í leikskólum hefur því fjölgað úr 3000 í 6000 á árunum 1998 til 2019. Kerfið hefur því stækkað helming. Þrátt fyrir umtalsverða fjölgun mörg ár aftur í tímann í leikskólakennaranáminu höldum við ekki við vöxti. Félag leikskólakennara breytist ekki á að benda á að hraður vöxtur leikskólastigsins er helsta ástæða þess að ekki hefur tekist að fjölga leikskólakennarum hlutfallslega á þessu tímabili og sveitarfélög þurfa að fara að taka þau orð alvarlega. Það eru sveitarstjórnarkosningar framundan. Leikskólamál eru kosningamál og allir flokkar að brúa bil á milli leikskóla og fæðingarorlofs. Fáir hafa raunhæfar lausnir hvernig ná að ráðast og brókvandans sem er að fjölga leikskólakennurum. Allar hugmyndir sem miða að því að stækka kerfið enn frekar og taka inn yngri börn munu ekki bæta starfsumhverfið. Stækkun kerfisins verður því alltaf umfram efni og gæði. Þeirri spurningu hvort það sé almennt að besta fyrir eins og börn að vera í leikskóla í margar klukkustundir á dag er einnig ósvarað. Hvers vegna er ekki háværari umræðum að brúa bil á milli fæðingarorlofs og leikskóla með 2 ára fæðingarorlofi? Eða einhvers konar kerfi þar sem börn frá ákveðnum aldri sæki leikskóla í þrepum, byrji í ákveðin tíma, fáar klukkustundir á dag sem þá hægt og rólega hægt að auka við. Hér sjáum við stöðuna. Það er eitt sveitarfélag búið uppfylla lögin. Þetta er lítið sveitarfélag, Skeiða- og Gnúpverjahreppur með eingöngu 12 starfsmenn alls. Árborg er með 22% og meðaltalið 2020 er 28% hjá leikskólum sveitarfélaganna sem sveitarfélagið er auka. Staðan er verri hjá sjálfstæðum skólum. Fjöldi leikskólakennara eða kennarinn með réttindi, réttara sagt, er 19% af þeir hjá sjálfstæðum skólunum. Eins og bæjarstjórinn nefndi, þá var eitt leikskólalögum 1. janúar 2020 og við það var raunverulega hætta á að leikskólakennarar myndu í stóra stíl fara á önnur skólastig ef starfsaðstæður eru ekki jafnar.
Lögin á þessu gat aldrei verið fólkið í því að binda leikskólakennara fasta við leikskólastigið og lögin næði ekki yfir það skólastig. Heldur að jafna starfsaðstæður, vinnu og starfstíma á milli skólastiga. Markmið laganna bara mjög gott. Að auka flæði á milli skólastiga. En flæðið má aldrei bara vera á öðru skólastigi yfir á hitt. Það verður að vera jafnt. Það hefur ekki verið jafnt. Við sjáum á tölum sem við höfum að 300 frá 1. janúar 2018 til 31. desember 2020 að 300 kennarar með réttindi af leikskólastiginu fæðu að kenna á grunnskólastiginu og eingöngu 97 komið að kenna á leikskólastiginu á móti. Og þetta 201 félagsmaður leikskólastiginu í óhag. Þetta 6 samir og meðan þetta 33,5 félagsmaður eftir í óhag á þeim sem ráði yfir í grunnskóla. Við gerðum breytingar í rétta átt í síðustu kjarasamningum, eins og bæjarstjóri benti á áðan, sem voru kostnaðarsamar og kölluðu á frekari mönnum. Tímabundið hætti það á þessu flæði af einu skólastigi yfir á annan, en það ekki jákvætt teikn á lofti núna. En eins og þið vitið þá hefur stytting vinnuvökunnar reynst okkur verulega erfið. Og það var samninganefnd FN algjörlega ljós að stytting vinnuvökunnar í leikskólum væri snúin án kostnaðarauka eða þjónustuskerðingar. Og hún hefur reynst flóknari og erfiðari í framkvæmd en almennt gerist á öðrum vinnustöðum sveitarfélaga. Leikskólastigið mjög viðkvæmt þegar kemur að mönnun og að því leyti miklu líkara vaktavinnustöðum en öðrum dagvinnustöðum. Stytting vinnuvika í leikskólum því tæknilega ekki framkvæmanleg án kostnaðar eða þjónustuskerðingar. Við erum í viðræðum núna. Við erum búin að vera lengi í viðræðum. Og við erum að ræða meðal annars framkvæmt styttingu vinnuvikuna við viðsemjendum okkar í næstu kjarasamningum. Við höfum útbúið reiknivél með viðsemjendum okkar til að meta mögulegan kostnað við styttingu vinnuviku í leikskólum og hvernig hægt að draga úr þeim kostnaði og mæta styttingunum við styttri dvalar og eða starfstíma. Eins höfum við verið að ræða kerfislegan vanda sem hefur skapast síðan 2014 þar sem að launalegu hvati þeirra sem hafa leyfisbréf eða leikskólafræði á bak við sig ná til að taka að sér millistjórnunarstöður í leikskólum ekki nægilega mikil. Þessi 2 mál eru stór mál í kjaraviðræðunum núna. Við vitum sem að ef okkur tekst ekki að leysa þessi 2 mál með góðu, vinna markvisst af því að stytting vinnuvikunar geti orðið í leikskólum án þess að það valdi óhóflegu álagi á starfsfólk og leysa þennan launalegan hvata sem ekki til staðar í dag til að taka sér millistjórnunarstöðum í leikskólum til þeirra sem hafa leyfisbréf eða leikskólafræði á bak við sitt nám. Þá munum við einfaldlega ekki geta lagt það í dóm félagsmanna. Og það einfaldlega þannig að það eru sveitarfélögin sem gefast inn í samninganefnd umboð til þess sem á að gera í kjarasamningsboði. Það ekki öfugt. Og þrátt fyrir góðan vilja í héraði þarf þetta umboð að berast frá þessum öllum sveitarfélögum. Við semjum við öll sveitarfélögin inn á borð samtalsins. Öðruvísi virkar ekki. Það eru 3 leiðir færar að vinna markvisst að þessu varðandi styttingu vinnuvikunar. Hækkun á hlutfalli dvalartíma barna vinnutíma starfsfólks samhliða betri vinnutíma getur gefið vísbendingu óhóflegt álag á starfsfólk. Til að koma í veg fyrir það mætti til dæmis, eins og bæjarstjóri nefndi áðan, stytta daglega meðal. Ég segi bara fullyrði það ef að stytting vinnuvikunar heilt yfir hjá samfélaginu á Íslandi leiðir ekki líka til styttri dvalartíma barna og styttri vinnuviku barna í leikskólum, þá hefur við mistekist sem samfélag. Það líka hægt að fækka árlegum skóladögum starfsfólki í leikskólum. Þessi 2
þættir leiða ekki af sér kostnað, þurfa ekki að leiða af sér kostnað. Og svo er líka hægt að fjölga stöðugildum og það vissulega leiðir af sér kostnað. Ég hef verið að lesa svona greinar frá bæjarfulltrúum sem eru með þessi meirihluta sem er að velta fyrir sér lausnum og það er skynsamlegt að stilla af skólaár í leik- og grunnskóla og slíkt þarf ekki að gera með neinum lagabreytingum. Eins og áður segir ekki skólaskylda í leikskóla og það er ekki nauðsynlegt að gera þetta með lagabreytingu. Og hér fara yfir alveg svakalega langt reynistæmi. Í grunninn þýðir að skilgreining skólaár í leikskólum eins og í grunnskólum að þessi unnið af sér jóla, páska, vetrarársleikar, sumarfrí. Í grunnskólum er það gert með eftirfarandi hætti. Og nú farið örugglega á skútu, en það verður bara að hafa hana. Kjarasamningur grunnskólakennara gerir ráð fyrir að 37 starfsmannaskóla vinni grunnskólakennari 42,86 á viku, en ekki 36 til 38,95 eins og leikskólakennarar eftir því hver stykkingin var mikil, þið munið að stykkingin gat mest farið niður í 36. 38,95 eru þessar 13 mínútur. Þessi 2,86 tímar umfram hefðbundna 40 stunda vinnuviku er frá 13,25 dagar sem grunnskólakennari eru búin að vinna af sér á skólaárinu. Þessi 13,25 dagar sem eru notaðir til að vinna sig jólafrí frá til dæmis 20. desember til 4. jan og páskafrí sem til dæmis eru virkudagarnir í tímavikunni. Þetta eru 13,25 dagar að meðaltali, því við vitið að það eru mismunandi margir virkidagar á milli jóla og nýárs. En svo áður segir eru þessi 13,25 dagar eingöngu notaðir í jól- og páskafrí. Þeir eru ekki notaðir í vetrarfrí eða lengra sumarfrí og þá skulu aðeins flækja þetta meira. Í kjarasamningi grunnskólakennara er kveðið að auki 102 klukkustundir til starfsþróunar og undirbúnings. Þetta eru þá 12,75 dagar þessar 102 klukkustundir. Þessa daga helst að vinna á tímabilinu 15. júní til 15. ágúst. Þessi 12,75 dagar er það dagar sem grunnskólakennarar eiga að vinna og eiga að notast í starfsþróun og undirbúning. Það er heimilt að bæta það á starfstímaskóla, en þá bæta þeir við vikulega vinnuskyldu. Sé það gert er vikulega vinnuskylda nær 46 stundum sem eru þá notaðir í jóla, páska, vetrar og sumarfrí. Samtals eru þetta þá 13,25 dagar pluss 12,75 dagar eða 26 dagar á ári. Með því að stilla á skólastigin væri hægt að gera þetta með eftirfarandi hætti í leikskólum í gegnum styttingu vinnuvikunar. Og nú kemur mjög flókið reiknistæmi. Ég tek þetta 13 mínútur á dag og reikna á viku og fær 65 mínútur á viku. Áfram verður viðveru á vinnustað 40 stundir á viku yfir árið. Ég markvalda 35 mínútur á viku með 52 viku og fæ þá 3080 mínútur. Ég deili þeim með 60, fæ þá 56,33 klukkustundir. Deili þeim með 8 tímum og fæ þá 7,04 og rosalega marga aukastafi. Ég elska aukastafi sem búið er að vinna á sér. Ef ég er eftir forræði við kaffitímanum, sem er 35 mínútur á dag, og áfram verður viðverða 40 stundir á viku yfir árið, þá markvalda ég 35 mínútur með 50 og fæ 175 mínútur á viku. Markvalda 175 mínútur á viku með 52 vikum á ári og fæ þá 9100 mínútur á ári. Ég deili þeim með 60 og fæ 151,66 klukkustundir og deili með 8 tímum á dag og fæ þá 18,95 skelfilega marga aukastafi sem búið er að vinna á sér. Og deili leggst þessar tölur saman vegna þessum mörgu elskulegu aukastöðum og fæ þá töluna 26 daga. Kunnur þið tala ekki saman? Svona væri hægt að framkvæma þetta. Þá væri skólaár í leik- og grunnskólum eins. Þetta myndi leiða af þér alls konar aðrar vangaveltur sem ég hef ekki tíma til að fara í hér og verða þær að bíða betri tíma. Svona semi. Takk fyrir mig.
þessu manni. Ég er hérna vegna þess að því miður forfallaðist fulltrúi atvinnulífsins á síðustu. Þannig ég var hérna í morgun að henda saman nokkrum orðum og bara já, kemur nokkra myndir áður en að við fáum fulltrúa forfallað á svæðinu. Já, eins og aftur, ég heiti Gunnar Sigurðsson og ég var heiðust aðnefndi að fá að leiða starf vinnuhóps leikskólamál síðan 10 mánuði. Skipuleggja þetta málþing Kristjánsson og stoltur þú að standa hér og taka þátt í þessu málþingi loksins. Það er margar ástæður fyrir af hverju ég tengdur leikskólanum, en númer 1 er það að ég er foreldri barna, annars er þetta sem er í leikskóla hérna Sveitarfélaginu, í Alnheimum. Og svo er hinn dóttir mín að hefja nám í leikskólanum í Góðhöfum, leik og nám í leikskólanum í Góðhöfum næsta haust. Ég er heppinn að upplifa það daglega. Dóttir mín kemur úr Búðarleikskólanum hér og hlakkar til það daginn eftir. Stóru karakter en með brosalög. Það er það sem skiptir mestu máli og það fyrir mig. Ég fengi að kynnast hluta þeim mikla mannauði sem er að vinna í leikskólanum í Sveitarfélaginu og við erum heppin með fólk þar. Og ég bara takk fyrir ykkur fulltrúar leikskóla sem er hér í dag. Og takk fyrir líka allir þeir sem eru að vinna í leikskólum og þeir komast ekki hingað. En það er alveg ástæða fyrir því af hverju við erum að halda það málþing og af hverju við þurfum að skoða leikskóla eða málefni leikskóla ítarlega. Við þurfum að fara svona náttúrulega frábárstof. Hugmyndin á bak við vinnuhópinn, svo þetta málþing, var að við skoða starfsemi leikskóla og umhverfa þeirra frá öllum hliðum, eða sem flestum hliðum. Við viljum heyra sjónarmið allra þeirra sem tengist leikskólastarfi á einn eða annan hátt. Draumum við að við verðum fullt af börnum líka. Það er miður ekki þeir sem voru taka þátt í umræðuhópunum, kannski við það eitthvað seinna. Því það er ýmislegt sem flækir starf leikskóla hér á landi. Það búið að fara yfir ýmislegt hérna. Við eigum við starfsmannaveltu og spekileika að eiga eins og mennta leikskólakennarar og annars starfsfólk fær sem þetta skólastiga eða yfir í önnur störf. Við erum með of lítið af ungu fólki sem er að velja 5 ára námið sem leikskólakennarinn er, meðal annars vegna kjaramála og mikils álags sem fylgir starfinu og líka vegna þess að mikils álags sem fylgir starfi, þá er það svo hátt hlutfall af kulnun meðal starfsfólks leikskóla. Það er allt of hátt. Og ekki hjálpaði heimsfaraldurinn til það, eins og Gísli Bergþór segir á. Við erum líka að fást við það að vegna krafna frá samfélaginu eru til dæmis margir foreldrar sem koma með börnin sín á leikskóla og snemma eftir veikindi. Það er bara við miður þannig, svo lítur undir það að veikindi og flestir haldast inn og dreifast hraðar gegnum leikskóla. Það verður líka til þess að undurmönnun er við miður allt og alveg á leikskóla. Við erum að sjá, við erum foreldrar líka sem finnst við að bíða of lengi til leikskólaplássi. Til dæmis er ekki gott að vera starf eftir mars á hverju ári hér í Sveitarfélaginu. Ég var ekki í júlí, við vorum 25 mánaða kemst í leikskóla hérna. Þetta er ýmislegt sem veldur umræðum og fólk finnst óþægilegt. Það er ýmsar lausnir sem þetta skoða. Aðbúnaður leikskóla fyrir starfsfólk og börn er aðeins mismunandi. Og því miður hafa bráðabirgðalausnir á húsnæðismálum orðið langtímalausnum á síðustu árum og áratugum. Við veitum bráðabirgðalausnir sem voru að gera 90 eitthvað, þeir eru þá líka gildi sem starf. Við erum með síðan kröfur leikskólastarfið sem voru orðið þess að tími frjáls leiks hefur minnkað. Þetta og svo margt annað er það sem við viljum ræða kvöld dag. Við viljum allir reyna að koma sína skoðan fráfæri í annað umræðuhópunum. Og það er líka hérna, þótt að séu meirhundi hérna starfsfólk leikskóla, þá er hérna fulltrúar foreldra, fulltrúar flokka og félaga sem eru að bjóða fram í sveitarstjórnarkosningum, þannig að að gera að ræða þá og fleiri. Þannig að við viljum endilega að umræðuhópinn hérna eftir verði svolítið horfa á hlutina svolítið vítt og hlusta þá alveg sem kom fram. Við erum einnig með þetta erindi hér í streymi. Þess að fólk sem hefur ekki getað komist inn í dag getur fylgst með erindunum og hvað er í gangi hérna gegnum þessu. Gegnum það streymi er líka hægt að koma sínum vandræðum skoðun og framfæri, bæði undir nafni og líka ekki undir nafni. Og eru starfsfólk okkar hérna, eru fulltrúar í vinnuhópnum að fara
í rauntíma og það mun vera bætt inn í umræðuhópana. Þannig að þið fáið líka að heyra skoðanir sem eru á núti sem komist í hérna í dag. Draumurinn að þetta sé fyrsta skrefið í öflugu umboðsstarfi hér í þessu sveitarfélagi því við viljum stefna að vera leiðandi í leikskólastarfinu og viljum að þetta verði samhent átak og það sé ekki að vera að taka ákvarðanir án þeirra fólks sem að vinna við það. Þannig að þetta ekkert okkur án okkar skiptir máli, hvort sem tengist starfsfólki, foreldrum eða öðru sem tengist leikskólum. Enn aftur takk fyrir þátttöku í dag og þá sem að fylgjast í skrefinu líka og enn aftur skoða ykkur að taka þátt í umræðum og koma ykkur vangaveltum og framfæri. Við í Vinnuhópnum lofum því að fara vel yfir niðurstöður dagsins og það verður gefið út bæði skýrslu og svo vonandi áframhaldandi vinnu næstu mánuði og misseri. Þannig að þið bara þakka fyrir mig og ég ætla að kynna svo Ingimar Helga Finnsson, foreldri hér í Árborg sem ætlar aðeins að fara yfir viðhorf foreldra hér. Herri, ég var nú gott klár. Takk fyrir. Halló, Ingimar heiti ég og Brynjar er hérna með mér. Ef þið vissu það ekki þá er frí leikskólum í dag. Ég þurfti að taka hana með mér. Ég er kominn inn með stuttum fyrirvara þar sem að einhver sem átti að tala fyrir hönd foreldra afboðaði sig í gær. Þannig að ég er ekki með neina pólitík eða gagnrýni, heldur settust við hjónaleysið niður í gær og svona vildum í rauninni bara fara yfir okkar upplifun á hvernig það er að vera með börn í leikskóla í Árborg og hér kemur hann. Ég gat ekki þessu prenta út, þannig að þetta er á símanum. Kæra gestir, Ingimar Helgi Finnsson heiti ég eins og áður sagði og er íbúi hér í Árborg. Við konu mín höfum búið hér nánast allt okkar líf að undanskildum námsárum í Reykjavík. Þegar við eignuðum svo okkar fyrsta barn árið 2012 langaði okkur hvergi annars staðar að vera en á heimaslóðum og fluttum við í heim árið 2013. Við Steinunn, kona mín, eigum 2 dætur sem eru á 10. aldursári og svo er yngri dóttir okkar að ljúka sinni leikskólagöngu núna í sumar. Við höfum því farið í gegnum 2 leikskólagöngur hér í Árborg með þeim. Þórunn Erla, eldri dóttir okkar, fór í Árbæ og var þar allan tíman í frábæru leikskólum. Brynjarún, yngri dóttir okkar, hóf leikskólagöngu sína einn í Árbæ en þegar við fluttumst búferlum inn á Selfoss þá tókum við það ákvörðun að færa hana nær okkar heimili og fórum því á Álfheima. Við foreldrarnir ræddum í þaula kostina og gallana við að færa dóttur okkar á milli leikskóla. Vitaskuld var það nálægt heimilis okkar við Álfheima sem hvað þyngst í þeim rökræðum. En það sem gerði okkur erfitt fyrir að taka þessa ákvörðun að færa hana Brynjarún af Árbæ var í rauninni það frábæra samband og samstarf sem við foreldrarnir höfðum við leikskólakennara á Árbæ. Þar voru enn mikið til kennara sem höfðu liðsinnt og kennt eldri dóttur okkar, tekið henni opnum örmum og reynst henni og okkur einstaklega vel. Við höfðum áhyggjur af rótinu sem við myndum skapa í lífi hennar með þessum sviptingum. Ég hins vegar sannfærði konuna mína Steinunni að þetta væri rétt ákvörðun og þetta yrði sannarlega ekkert mál. Ákvörðun var þó tekin og þegar kom að lokadegi Brynjarúnar, yngri dóttur okkar á Árbæ, þá kom í ljós að þetta var ekkert mál fyrir hana Brynju. Hún kvaddi með bros og vör og sagði bara bless. Þegar við löpum hins vegar út á Árbæ í síðasta sinn var einhver líkara en að ég hefði verið að fást við laukskurð í eldhúsinu á leikskólanum. Sem var þó ekki. Dætur okkar eru það dýrmætasta og börnin okkar eru það dýrmætasta sem við eigum.
Við gerum okkar allra besta til að þær þroskist og dafni sem best og líði vel í einskilni. Dætur okkar hafa verið samtals 9 ár á 2 frábærum leikskólum hér í Árborg. Á þessum 2 leikskólum eru ólíkar áherslur en báðar frábærar á sinn hátt. Í öðrum leikskólum heilsueflandi stefna, þar sem meðal annars eru börnin prófuð í blöð. Já, þar sem börnin okkar meðal annars prófuð í ýmsum skemmtilegum æfingum gegnum gangandi yfir skólagönguna og virkilega gaman að fylgjast með þeim framförum sem verða þar. Í hinum leikskólum, sem grænfánaleikskóli, mikið útinám, skógaferðir, svo eitthvað sé nefnt, sem efla umhverfisvitund og börnin læra að þekkja sitt nærumhverfi. En stefnur skólanna yrðu engu ef ekki væri fyrir frábæra kennara sem þar eru. Þið og þið sem sitja heima, þið vitið hvað þið eru, vinnið algjörlega ómetanlegt starf. Börnin okkar eru sett í hendur ykkar stóra hluta dagsins, okkar allra dýrmætasta. Við treystum ykkur fyrir þeim og þið hafið sannlega ekki brugðist í trausti. Það jafnast ekkert á það að koma inn að morgni til og barnið þitt hleypur að kennaranum sínum og knúsar hann. Fær alla þá hlýju og umhyggju sem þarf til að geta byrjað sinn dag á leikskólanum. Það svo mikilvægt að mæta öllum með hlýju og væntumþykju. Þannig sköpum við öruggt umhverfi fyrir alla. Við höfum kynnst svo frábæru fólki í gegnum skólagönguna okkar dætra. Það yfirleitt einhver ákveðin aðili innan leikskóla sem barnið tekur ástfóstri við og það getur verið svo fallegt samband sem að myndast. Það mun vera mjög tilfinningaþrungin stund í sumar þegar að hún Brynja mun útskrifast úr sínum leikskóla. Við höfum verið sérstaklega heppin með kennara og þá sérlega einn kennara sem hefur fylgt henni frá fyrsta degi og verið henni klæddur. Það mun vera erfitt að kveðja en við taka nýir og spennandi tímar. Takk fyrir. Fyrsti hluti erinda nú lokið og við ætlum að geta í fyrstu lotu umræðum. En áður við byrjum, þá hérna kaffistöðar, langstöð, þarna og hérna og hérna hluturinn á þetta. En við ætlum að láta hérna smá myndband og renna fara í gegn hérna sem voru nokkur spjöll við börn á leikskólum hér í Árborg. En ég ætla bara þú erum velkomin að fá okkur smá kaffiveitingar og svo í framhaldinu þá bara byrja þessu umræðu. Við hérna borðum hérna út í enda, erum hérna til aðstofar og við munum labba hérna á milli og þess að það skiptir svo máli að viljum allir geta komið sem skora framfæri. Það eiga að vera umræðustjórar og reytur okkur í borði, þannig að ef það eitthvað vandamál fylgja ég okkur. Það er bara, ég vil segja, fá okkur kaffiveitingar og horfum á myndbandið. Það var að láta rúlla tvisvar svona, þú veist, allavega, tvisvar.
og síðan bara í eldhúsinu. Bara hjóla. Er eitthvað fleira sem er skemmtilegt í leikskólanum? Já. Já? Viltu segja mér frá því? Nei. Nei. Það eina sem kannski finnst mér vænt og það er að fara í hóp og leira og líka og róla og líka og vera og líka gaman klirra og ég var alltaf stór og bílá og perló og líka Plús, kubba, gamli líka kubba og bóki og rúllavél, moka, leika, úti. Gaman að dansa. Bók sem með púslum. Mér langar svo mikið breyta. Mér langar breyta andrúmslofti. Veistu ekki? Setja eiginleikana alla til og nota hólabúr í staðinn. Jú, það er breyta. Já. Hvað myndir þú vilja hafa öðruvísi? Rennibraut. Myndir þú vilja hafa rennibraut? Og hjólpar. Og hjól. Svona leikfanga. Sem er bara að skipta frá kynstofn. Já. Kannski einhver samt skemmtileg var eitthvað dót sem að dreyma að fara í leikskólann og maður fer ekki frá kísunum. Þess að voru leikskólann. Er erfitt að skipta það? Með dóti? Já, þetta var alltaf hlaup á milli deildum. Eitthvað sólbakkar og það er svolítið erfitt líka. En myndir þú vilja breyta ykkur í leikskólanum? Breyta? Já. Viltu breytast í bros? Í fisk? Var það ekki fiskaleikskóli? Já. Var alveg til í það? Já.
sæti til þess að starta þessu umræðuhópum svo við náum að halda ákveðnum tíma. Og við bara umræðustjórnum að koma síðan hópum á stað. Takk.
fyrsta lotan af umræðahópnum búinn. Það er smá gaman að sjá orkun í salnum og hvað mikla heitar umræður í gangi. Ég veit að það eru margir sem örugglega hugsa að það er svo margt sem ég hefði viljað segja meira, en það eru 2 mínútur eftir að umræðahópnum seinni í dag, þannig að þið fáið tækifæri til að koma ykkur á framfæri. En nú er komið að næsta dagskrárlið, sem við skoðum aðeins ný lög farsæld í þágu barna. Fulltrúar úr farsældarteymi Árborgar eru á staðnum og Kristín Björk Jónsdóttir ætlar að fara með henni. Þannig að gefa gott ljóð og gott klapp fyrst og skjóta fjölsynlega. Komið þér sæluglasinn. Við erum sem sagt mætt hérna á farsældarteymi Árborgar og það er hópur hér til hliðar með mér, Hans og Hluss. Við höfum fengið það hlutverk að kynna ný lög samþættingu og þjónustu í þágu farsældarbarna sem tóku gildi núna áramótin. Markmiðið er að segja frá því hvernig þessi nýja löggjöf er hugsuð til að styðja okkur hér til að tryggja farsæld barna í Árborg. Og við munum einnig kalla til hugmyndu frá ykkur í umræðunum. Það eru komnar spurningar inn í næsta umræðum hóp sem við farið yfir á eftir. En farsældarteymið er skipafulltrúi frá félagsþjónustu og skólaþjónustu sem vinnur að innleiðingu lagana með því að sá fræjum farsældar innan og á milli þjónustukerfa. Og í farsældarteyminu er Þorsteinn sviðsstjóri og Margrét Björk nýr deildarstjóri skólaþjónustu og hún er á skólateyminu og Heiða Ösk deildarstjóri félagsþjónustu, Lúsinda yfirsálfræðingur skólaþjónustu og Guðni Ingibjörg, leikskólaráðgjafi, Þórunn teymistjóri barnateymis félagsþjónustu og Anna Rut teymistjóri barnaverndarþjónustu Árborgar. Og mitt hlutverk er að vera verkefnastjóri þessa teymis. Hlutverk farsældarteymis er að innleiða og þverfaglega starfshætti, móta verkferla og styðja við snemmtækan stuðning og þróa stigskipta farsældarþjónustu. Þvert á milli allra þessar þjónustukerfa sem eru hérna á myndinni. Og þessi nýju lög, þau eru mjög yfirgripsmikil og þau snerta alla þá þjónustu sem ríki og sveitarfélög eiga að veita. Þannig að það er í rauninni talað um að innleiðingarferlið eigi alveg að taka 3-5 ár, en við erum dálítið kappsöm og viljum bara að þetta gerist strax í dag. Þannig að við erum að taka fyrstu skrefin. Lögin tóku bara gildi núna 1. janúar, þannig að við erum að vera svolítið þolinmóð. En markmið og hlutverk þessara laga er að stuðla farsæld barna með því að skapa þeim viðeigandi uppvaxtarskilyrði og tryggja þeim sem á þurfa að halda aðgang að samþættri þjónustu við hæfi án hindrana. Og þetta er allt gert út frá því lagaumhverfi sem hvert þjónustukerfi er nú þegar að starfa. Og á næstu árum munum við sjá einhverja uppfærslur á þessum öllum lögum í samræmi við þessi farsældarlög. Þannig að þetta vinnur allt saman. En skyldur og ábyrgð þjónustu veitanda sem eru við, þið starfsfólk í leikskólum og starfsfólk í grunnskólum, frístundastarfi, við í skóla- og félagsþjónustu, lögreglan og heilsugæslan. Við erum öll flokkur sem þjónustu veitendur og síðan er það þeir sem flokkar sem þeir sem veita almenna þjónustu, það er rauninni eins og sjálfstætt starfandi sérfræðingar eins og talmeinafræðingar eða sjúkraþjálfarar. Þannig að þeir bera líka ábyrgð og hafa ákveðna skyldur gagnvart þessum lögum. En okkar ábyrgð sem sagt er að fylgjast
með velferð og meta þörf fyrir samþættingu þjónustu. Við eigum að bregðast við stuðningsþörf á skilvirkan hátt og eiga samráð okkar á milli og við eigum að móta samfellda og samþætta þjónustu í samvinnu allra og þá skulum við er náttúrulega númer 1, 2 og 3, það er samstarfið við foreldra og við gerum ekkert fyrir að beiðni foreldra eða barns samþættingu þjónustu komin eða undirrituð. Þannig að beiðnin er algjör forsenda. Það er grundvöllurinn í þessu. Og samráð þjónustukerfanna lykillinn að samþættir farsældar þjónustu og við þurfum svolítið og erum kannski það sem við erum búin að vera svolítið að gera núna svolítið að reyna að skoða þennan innri og ytri veruleika þjónustukerfanna og vissulega sjáum við alveg þetta fjármagn sem mun fylgja í rauninni lögunum að innleiðingunni mun styðja okkur svolítið í því að við getum starfað samkvæmt þessum lögum. Við þurfum að átt okkur svolítið að við getum í rauninni uppfyllt lagalega skyldur okkar. Við erum líka að skoða alla möguleikana til þess að vera í þessari þverfaglegu teymisvinnu og nýta allan kraftin og möguleikana sem felast í teymisvinnu. Og við hér í Árborg erum náttúrulega bara mjög flink í því. Erum ekki sammála um það? Og við þurfum að gefa okkur tíma í þetta samráð þannig að við séum með þessa sameiginlegu sýn og þannig að við séum að stefna í sömu átt og við horfum á málinu með sameiginlegum augum. Það er grundvallaratriði í þessu að við gefum okkur tíma í að tala okkur saman af því að farsældin snýst það að við séum að vinna saman og það er að tala foreldra og öll kerfi. En það er mjög gott að fá tækifæri hér til þess aðeins að kynna í rauninni bara þjónustukerfin sem eiga að styðja við fjölskyldur og skóla og frístund í Árborg. Við erum náttúrulega með skólaþjónustu þar sem starfar bara þverfaglegur hópur sérfræðinga, sálfræðingar, kennsluráðgjafar, talmeinafræðingar og iðjuþjálfi sem tengist KSU og þar er hægt að fá alls konar ráðgjöf, fræðslu og námskeið og starfstengda leiðsögn. Við erum að styðja við skólaþróun, skimun og greining þar líka og núna út frá þessum nýju lögum að þá erum við að tala að hugsanlega koma sérfræðingar skólaþjónustu stundum inn í það að vera málstjórar. Síðan erum við komin með barnateymi félagsþjónustu og þar erum við að flétta saman í rauninni svona almennri félagslegri ráðgjöf og sérhæfðri ráðgjöf sem tengist kannski börnum með fatlanir. Og þar eru félagsráðgjafar og ráðgjafar í málefnum fjölskyldna, ráðgjafar, þroskaþjálfar og unglinga- og ungmennaráðgjafi. Og hlutverk þeirra í raun að veita ráðgjöf, almenna og sértæka, og sinna málstjórn og tryggja aðgengi að stuðningsúrræðum. Síðan erum við með barnaverndar þjónustu Árborgar og þar starfa félagsráðgjafar við könnun mála. En síðan það í rauninni ekki fyrir ef að könnun máls leiðir til þess að barnavernd fer að vinna málið og gera áætlun, þá verður barnaverndin málstjóri. Það er mjög mikilvægt að við áttum okkur á því. En samþætt farsældar þjónusta, hún snýst snemmtækan stuðning. Út frá tilfallandi þörf í lífi barns og fjölskyldna hugsanlega í afmarkaðan tíma og við þurfum svolítið að muna eftir því að samþættingin og farsældin snýst í rauninni ekki bara börn með greiningar eða svoleiðis, heldur bara það geta verið einhver áföll í lífinu og eitthvað tímabundið álag sem við þurfum að bregðast við og þetta á að gefa okkur tækifæri til að grípa miklu fyrr inn í ef einhver vandi steðjar af fjölskyldu. Við þurfum að vera umvefjandi og þjónandi, við þurfum að teygja okkur til fólks og upplýsa möguleika þjónustu. Og við þurfum að nota lögin til að virkja stuðningsteymin, ef það þarf að mynda stuðningsteymin, þá þurfum við að virkja kraftin sem felst í því að leiða allan saman og við þurfum að móta samfellda þjónustu án hindrana til lengri tíma, þannig að verði ekki alltaf rof. Það er raunin það sem þessi lög snúast svolítið mikið að það verði ekki rof í þjónustunni.
En nú kemur sko af því sem að ég nú hrifnust af í þessum lögum. Það svona, eins og ég segi sko, fegurðin í þessu. Fegurðin í þessum lögum þessi skiptingu farsældar þjónustu frá hina almenna til hins sértæka og þjónustan í þágu farsældar barna og veit á 3 þjónustustigum, sjáum hérna þessum píramída. Og það er svolítið mikilvægt að horfa bara á lögunina. Það á í rauninni mest að vera á þessu fyrsta stigi og þetta sértæka, við ætlum að vera með fæstu málina þarna uppi. Og það er vinnan okkar núna. Að reyna að styrkja jarðveginn þarna á fyrsta stigi og gera þannig næringaríkan að þjónustan geti mætt þörfum allra barna. Og við erum að setja metnað okkar í að styðja við fagmennsku og skólaþróun í leik- og grunnskólum og frístundastarfi svo hægt sé að veita öllum börnum snemmtækan stuðning. Og næringaríkur jarðvegur snýst að fjarlægja hindranir sem komi vel fyrir virka þátttöku í almennu skóla og frístundastarfi. En að þarna erum við að fara að setja fókusinn. Annað stigið, þá erum við farin að tala svolítið litrík blóm sem þurfa kannski ólíka afhlýningu og vögun, eins og vissulega öll börn þurfa. Og hér erum við farin að tala markvissa stuðningsþjónustu sem byggðir á faglegu mati eða frumgreiningu. En mér finnst mikilvægt að taka fram að þetta annað stig í rauninni kannski það merkilegasta í þessum lögum, af því að þarna erum við að gefa tækifæri til að veita miklu meiri þjónustu til hópsins sem hefur svolítið fallið á milli vita fram á þessu. Og þarna þú getur fengið, við erum að beina athygli að þessum hóp og það þarf ekki að liggja einhver formleg greining í rauninni til þess að þú fáir einhverja þjónustu. En síðan er það 3. stigið og þá erum við að beina geislum okkar að svona einstökum þörfum barna og fjölskyldna á ákveðnum tímabilum. Og við erum þarna í rauninni að reyna að veita sérhæfðari þjónustu í samræmi. Þarna erum við kannski komið hópin sem þarf mjög sérhæfða þjónustu út frá bara ítarlegri greiningu þarfir. Og barnaverndarþjónustan er í rauninni skilgreind sem 3. stigs þjónusta. Þannig að við erum að stefna á það að styrkja grunninn og reyna að fækka málum þarna efst uppi. En við ætlum að nota tækifærið hérna til þess að aðeins að skoða betur hvert stig. Og þjónustan á 1. stigi er almenn grunnþjónusta, það er það sem þið eru að veita. Og er aðgengileg öllum börnum og foreldrum. Í skóla og frístundastarfi á að veita einstaklingsbundinn og snemmtækan stuðning til að styðja við farsæld barns. Og þegar beiðni samþættingu þjónustu hefur verið undirrituð af foreldrum, þá fá þeir aðgang að tengilið frá leik- eða grunnskólum. Og áður en að börn fari með leikskóla, þá er þessi tengiliður að koma frá heilsugæslunni. Og þessi tengiliður, hann hefur það hlutverk að virkja í rauninni aðkomu stoðþjónustu, leikskólans, grunnskólans og lausnateymi og hefur í rauninni þessi tengiliður hefur umboð til að kalla sérfræðinga skóla og félagsþjónustu að borðinu og heilbrigðisþjónustu, þannig að það auðveldar í rauninni sporin fyrir foreldra. Hann getur í rauninni að fengi aðgengi á það er þessi félagsráðgjafi í barnateyminu og ég ætla að fá hann inn á fund og til þess að meta það með foreldrum ég reyna að bjóða foreldrum þessa ráðgjöf. En munum, þetta er allt gert með samþykki foreldra. En við erum að auðvelda boðleiðirnar. Við erum ekki að segja bara hringi bara í félagsþjónustuna, heldur við erum að hjálpa foreldrum. Og ábyrgð tengiliðar er í rauninni að veita upplýsingum þjónustu, tryggja aðgang að frumati, skipuleggja og fylgja eftir samþættingu 1. stigs þjónustu og fylgja eftir tilnefningu málstjóra til fjölskyldusviðs ef færa þar mál á annað en 3. stig og taka þátt í stuðningsteyminu. Og tengiliðurinn, hann metur þörf barns og fjölskyldu fyrir fjölþætta þjónustu með ráðgjöf frá sérfræðingum fjölskyldusviðs. Og þegar við erum komin á annað stig, að þá á öðru stigi þjónustu tilheyra úrræði þar sem veittur er einstaklingsbundinn og markvissari stuðningur í samræmi við faglegt mat og eða frumgreiningu á þörfum barns á grundvelli stuðningsáætlunar. Þarna erum við farin að búa til stuðningsáætlun
til þess að átta okkur á stuðningsþörfinni. Og það á þessum tímapunkti skipaður eða tilnefndur málstjóri frá fjölskyldusviði sem á að leiða vinnu stuðningsteymisins. Og þarna teymið í rauninni farið að stækka aðeins, tengiliðurinn heldur áfram og stoðþjónustan og þarna erum við kannski komin á þann stað að barnið þarf einhvers konar og fjölskyldan einhvers konar þjónustu utan skólakerfis í rauninni. Og ábyrgð málstjórans að veita ráðgjöf og upplýsingar þjónustu, tryggja aðgang að mati eða greiningu, bera ábyrgð á gerð stuðningsáætlunar og leiða stuðningsteymið. Fylgja eftir að þjónusta sé veitt í samræmi við stuðningsáætlun og veita þeim sem sitja í stuðningsteymi ráðgjöf og upplýsingar. Málstjóri og tengiliður frá leik- og grunnskóla bera ábyrgð á að móta stuðningsáætlun og koma á markvissari stuðningsþjónustu við barn og fjölskyldu út frá faglegu mati og eða greiningu. Þannig að þetta alltaf mikil samvinna. Þannig við mikil samvinna, málstjóri og tengiliðs og jafnvel annarra ráðgjafa sem koma að málum. Og þriðja stigið tilheyra úrræði þess að veitur eru einstaklingsbundin og sérhæfðari stuðningur í samræmi við sérhæft og ítarlegt mat og eða greiningu á þörfum barns á grundvelli stuðningsáætlunar. Þetta er sólin. Og þarna svolítið gott að staldra við. Það stuðningsteymi ber ábyrgð á því að tryggja að farsæld barns verði ekki hætt að búi. Og þetta svona undirstrikar alvegleikann að þyngstu málin eru þarna og það er ábyrgð okkar að tryggja farsæld allra barna. Og á þessum tímapunkti þetta teymið orðið kannski bara mjög fjölþætt og margar stofnar sem þurfa að koma að málum og gríðarlega mikilvægt við vinnslu málsins að fólk sé að vinna út frá sameiginlegri stuðningsáætlunum sem svona vegvísirinn að því sem á að gera. Þannig að það sé ekki alltaf verið að fara eitthvað út á sporinu. Og það sem við höfum verið í rauninni, ferli sem hefur verið að þróast hjá okkur núna að við erum alltaf að reyna að leggja áherslu á það að stuðningsáætlunin í rauninni verkfæri til að samþætta þjónustuna. Þetta er landakortið okkar og við þurfum virkilega að setja metnaði í það að læra að vinna þessa stuðningsáætlun vel saman. Og það verður mjög spennandi verkefni núna á næstunni að innleiða það og veita bara að búa til námskeið stuðningsáætlunargerð. Hlakka til að taka þátt í því með ykkur. En verkefni núna eins og það hefur þróast að þegar beiðni samþættingu þjónustu hefur verið samþykkt að þá hefur við stofnað svona tímsvinnusvæði fyrir fagteymi til að vinna þessa áætlun saman. Og við leggjum áherslu á það að tengiliðurinn og málstjórinn og ráðgjafar sem koma að málinu eigið samráð og skiptum þessi verkum. Þannig að það sé alveg hreinu hvað hver og einn ætlar að gera. Og þannig að þið sem skólafólk fáið besta stuðningin í að komast áfram og upplifið svolítið þetta að það sé verið að grípa málinu og styðja. Við þurfum líka að meta svolítið þörfina einmitt fyrir þessar starfstendu leiðsögn inn í teymi. Hvar þarf kennslufræðilega ráðgjöf, þarf ráðgjöf við að gera þessa áætlun, í hverju liggur þörfin. Og það er mjög mikilvægt að við greinum það svolítið saman. Síðan alltaf bara hefst vinnan með stuðningsáætlunina og þar eru foreldrar náttúrulega í lykilhlutverki að við erum í rauninni að fá svolítið fram bara þeirra sín og framtíðarsýn og væntingar og vonir og hvernig þau meta þörfina fyrir stuðning, fyrir sig og barnið sitt. Og síðan það í rauninni verkefni stuðningsteymisins allra í teyminu að út frá öllum upplýsingum stuðningsáætlun að byggja upp viðeigandi stuðningsþjónustu í daglegu lífi og skólastarfi. Og þá ekkert síður við daglegt líf heldur en skólastarf. Þannig að þetta er bara gríðarlega spennandi og áhugaverð vinna sem við erum að byrja með. Og ef við drögum þetta nú saman þá getum við sagt að samþætt þjónusta í þágu farsældar barna snúist í grunninn að samhæfa verklag innan og á milli þjónustukerfa, tryggja aðgengi að faglegri leiðsögn og efla traust og víðsýni í samstarfi og að þjónustan sé í takt við stuðningsþörf á hverjum tíma frá hinu almenna til hins sértæka. Og við getum sagt að við séum svona að taka okkar fyrstu skref í innleiðingunni og svona stefnum huguð áfram veginn
Og í því samhengi þá höfum við samþykkt að verða eitt af 4 frumkvæðilega sveitarfélögum fyrir barna- og fjölskyldustofu sem er gríðarlega spennandi tækifæri fyrir okkur. Og bara dýrmætt í rauninni tækifæri til að læra og hafa áhrif á farsældarþjónustu á landsvísu. Þannig að það sem við erum að fara að gera hérna með ykkur skiptir gríðarlega miklu máli og mun hafa áhrif á þróun þessara mála í landinu. En hlutverk barna- og fjölskyldustofu er í rauninni að veita stuðning við samþættinguna með útgáfu fræðsluefnis, útgáfu staðlaga og eyðublaða og gátlista og leiðbeininga, vera með fræðslu til þjónustu veitenda, við erum þessi þjónustu veitendur, og ráðgjöf við tengiliði, málstjóra og stuðnisteymi og aðstoð við vinnslu einstakra mála, það verður hægt að sækja ráðgjöf til þeirra, og ákvarða tilgang og aðferð við vinnslu persónuupplýsinga. Þannig að ég sjá að þetta er gríðarlega dýrmætt hjá okkur að vera hluta af þessum hópi í innsta koppi hjá barna- og fjölskyldustofu. Ok, og síðan eru komnar hérna spurningar inn á pallletið sem þær fáið þið tækifæri til þess að leggja orð í belg og segja hvernig þið metið að okkur sem samfélagi gangi að tryggja farsæld barna í Árborg og önnur spurningu það hvernig stuðlum við að farsæld barna í Árborg og hvað telur þú mikilvægast að sett verði í forgang við mótun samfélagslega þjónustu í þágu farsældar barna í Árborg og sem tengill á löginu þarna líka. Veit ekki hvort það fór inn á hitt pallið. Þá þakka ég bara fyrir mig. Varðandi spurningarnar sem Kristín Björk setti upp hérna með pallett, þær eru allar inn á pallettinu okkar. Það þarf ekki að skrá sig inn á það sem hún var að sýna. Það er allt saman inni í spurningunum sem eru hjá okkur. Ég ætla að kynna næsta fyrirlesara til leiks og það er hún Helga Björk Ólafsdóttir, leikskólastýra frá Hjaltastefnunni í Vestmannaeyjum. Hún man ekki alveg hvað leikskólinn heitir, hún kannski segir okkur það. Og hún ætlar að fara yfir aðeins skipulag vinnutíma. Starfsfólk sem gjör svo vel þetta. Sæl og takk fyrir að bjóða mér að vera hérna með ykkur. Ég heiti Helga Björk og ég kem frá Vestmannaeyjum og hérna er ég án tengingar á Selfoss. Systir mín býr hérna og Helga Dóri er ekki einhvers staðar hérna. Það er svo gott að eiga svona vinkonu í salnum. En hérna, já ég heiti Helga Björk og ég kem frá Vestmannaeyjum. Ég er menntuð leikskólakennari og grunnskólakennari, hef reynslu bæði að kenna í leikskóla og grunnskóla og á bráðum 10 ára afmæli með Hjaltastefnunni sem stýra í skólanum þeirra í Vestmannaeyjum. Leikskólinn Sóli er hérna 5 kjarnaskóli en ég frétti að
við værum örugglega frekar lítil með við ykkur hérna á Selfoss, bara 5 deildir. En við erum, skólinn okkar er þannig að það eru 2 drengjakjarnar, 2 stúlknakjarnar og svo erum við með eitt svona sameiginlegan kjarna þar sem yngstu börnin okkar eru. En þetta var töluverð áskorun fyrir mig þegar ég tók við Hjallastefnuskólanum út í Eyjum, því að ég vissi ekkert Hjallastefnuna. Ég vissi jú hver Margrét Pála væri, hún fer svolítið fyrir henni oft í fjölmiðlum, en ég fékk töluvert frjálsar hendur, en ég þurfti að fylgja handbókin okkar, ég þurfti að fylgja meginreglum Hjallastefnunar og allt sem kom þar fram hljómaði bara mjög vel í mínum eyrum. Þetta var allt sem mín hugsun samrættist varðandi kennslu ungra barna og samskipti bara fólks á milli. Og ég held að það sé einmitt svolítið málið með okkur í leikskólanum. Við erum allan daginn í samskiptum. Við erum allan daginn að snerta á fólki. Og eins og hún sagði áðan, Kristín, að þá snertum við öllum og við erum eitt mikilvægasti hlekkurinn í samfélaginu. Þannig að hér er samankominn hópur af mikilvægasta fólkinu. En skólinn okkar er þannig að ég er stýra í skólanum og ég er með 2 meðstjórnendur og svo eru 3 hópstýrur á hverjum kjarnum. Og þannig í raun er struktúrinn okkar þannig að það eru 3 aldurshópar og þegar þú klárar elsta hópinn þá ferð þú í raun aftur og tekur við yngsta hóp. Þannig að þetta er svolítið eins og í grunnskólanum. Þú kennir 1., 2. og 3. og ferð svo aftur í 1. Og þannig rúllum við skólann, þannig að þú ert aldrei föst á sama stað. Þær sem eru búin að kenna 3 ár inn á drengjakjarna fara næstu 3 ár inn á stúlknakjarna. Þannig að við þekkjum orðið svolítið svona áherslurnar í hverjum aldurshópi og berum ómælda virðingu fyrir þeim sem að standa vaktina og taka aðlögunina og þær sem eru svo með elstu börnin og þurfa að skipuleggja meiri kennslu og minni svona umönnun, líkamlega umönnun. En ég er hér komin til þess að tala vinnutímastyttingun okkar. Við erum komnar með svona smá reynslu í þessu en við erum náttúrulega bara alltaf, umhverfið okkar er bara þannig að við þurfum stanslaust einhvern veginn að vera á tánum og bregðast við áskorunum og finna nýja leiðir og bara, svoleiðis er bara umhverfið okkar allra sem störfum í leikskólanum. En haustið 2017 þá kveiknaði fyrst þessi umræði hjá okkur styttingu vinnutíma hjá okkur leikskólakennurum og þegar ég segi leikskólakennur þá er ég að tala okkur öll sem störfum. Okkur er treyst til að kenna ungum börnum og okkur er treyst til þess að sinna menntun þeirra, þannig ég ætla að fá að nota orðið bara leikskólakennari hérna. Við ræddum langa daga leikskólabarna og við fundum álagið á streituna sem var á kennurónum sem stóðu á gólfinu. Við lögðum því upp með það að finna leiðir til að minnka álag á kennaran okkar í leikskólanum. Því við töldum að styttri viðvera ætti að leiða til þess að fólk upplifði minna álag í starfi. Þetta haust voru fjarverur líka miklar í mörgum skólum og þá er ég að tala skólana, við erum með 13 leikskóla í 10 sveitarfélögum. Og við vorum öll að upplifa sömu hlutina og ég örugglega upplifði til sama hlutin hérna á Selfossi. En fjarverur voru miklar, já, bæði vegna langtímaveikinda sem tengdust bara andlegu álagi og eins bara almennu veikindum, stoðkerfis og bara einu ýmsa. Og við töldum að með því að stytta viðveru kennara að þá myndu fjarvistum kennara fækka. Jafnframt voru kennararnir okkur svolítið að skreppa. Það þurfti að skreppa eins yfir á heilsugæsluna, það þurfti að skreppa í lit og blokk, það þurfti að skreppa í búðina því að það þurfti að rætta einhverju.
og það er misjafnlega langt að fara, þessum allt skreft í Eyjum tekur 2-3 mínútur, tekur kannski aðeins lengri tíma hjá ykkur hérna í gegnum umferðargötun ykkar. En allavega að þegar þú ert bundin með viðveru frá 8 til að verða 5, þá er ekki mikill tími eftir til þess að sinna þessum útréttingum sem við þurfum öll að sinna. Þannig að við töldum að með styttri viðveru ættu kennarar að geta sinnt einkaerindum frekar fyrir utan vinnutímann. Og við spurðum okkur hvað á þessi vinnutímastytting að gefa okkur. Hún á að minnka brottfall kennara vegna álagstengdra vandamála. Því miður eru dæmi að kennarar að fara í veikindaleyfi vegna álagstengdra vandamála lengri eða skemmri tíma. Hjallastefnan vildi með þessu verkefni leggja sitt af mörkum til þess að koma í veg fyrir slíkt, enda bæði kostnaðarsamt fyrir einstaklingi sjálfan og vinnuveitandann. Við viljum minni kennaraveltu. Það er kostnaðarsamt að ráða nýja kennara og það skapar einnig mikið álag á kennara sem eru til staðar að þurfa að koma nýju fólki inn í starfið, kynna fólk fyrir foreldrum og ég tala nú ekki litlu börnin okkar sem vilja öryggið með sama fólkin alla daga. Við viljum lengja starfstíma kennara, auka líkurnar á því að kennarar njóti fullrar starfsorku allan tímann sinn sem þeir ætla að sinna kennslu í leikskólanum. Og þeir falli ekki út af vinnumarkaði, ekki vegna þess að þeir vilja hætta í leikskólastarfinu, heldur vegna þess að líkaminn segir hreinlega bara nei. Við viljum auka lífsgæði kennara og stytting á viðveru á að auka möguleika til þess að sinna bara heilsurækt og bara lífinu utan vinnu. Og þetta á að skila sér í betra jafnvægi milli vinnu og einkalífs og aukinnar starfs- og lífsánægju. Og þetta var allt svona þessi hluti sem að í raun skólastýru Hjallastefnunar voru að ræða og okkur langaði að sjá gerast í skólanum okkar. Þegar þarna komum við sögu vorum við tilbúinir að fara af stað með hugmyndina inn í skólan okkar. Og við vorum byrjaðar að ræða þetta svona í samverunum okkar eða kaffitímanum. Hvernig fyndist ykkur hugmyndin ef við getum stytt vinnudaginn okkar heila klukkustund? Og það var fyrst bara, þú ert ruggluð Helga Björg. Hvernig eigum við að geta stytt daginn hérna, við erum með fulla kjarna börnum og þetta er ekki séns. En við fórum af stað og við fengum, hún heitir Ragnheiður Ragnarsdóttir og er eigandi að Heilsufélaginu. Hún var fengin svona sem verkefnastjóri til þess að halda utan verkefni því þetta er gríðarstórt. Að ætla að stytta vinnudag allra klukkutíma á dag. Þetta eru 5 klukkutímar í viku sem ætlum að stytta vinnudaginn en samt sem áður eru börnin okkar í rúma 8 klukkutími allan börnin í Eyjum. Því hvort er eitthvað öðruvísi á Selfossi. En það er kannski erindi bara eða málning sem við ætlum að taka langa við fyrir barna. En allavega við fengum hana inn sem verkefnastjóra og hún leiddi verkefnið. Og eins og ég sagði, við töluðum strax að stytta vinnudaginn klukkutíma á dag. Þannig að viðvera kennara inn á Kjarna væru 6 tímar með börnum, 6 tíma kennsla, 1 klukkutími í undirbúning og 1 klukkutími í vinnutímastyttingu. Og reyndar eru ófærar fólk hjá okkur, það á ekki reyndar nema hálftíma í undirbúning. Þannig að þetta eru 6 tíma viðvera þá ef við erum að miða við 100% starf, þannig að leikskólakennararnir eru 6 tíma og ófærarnir 6,5. Nema fólk hreinlega vilja minnka bara stöðuna sína og kenna bara í 6 tíma. Eins og áður segið þá stýrði Ragnheiður þessu hjá okkur og hún byrjaði á því að setjast bara niður með okkur skólastýrum, einni og einni. Og þar rýndum við svolítið í skólan okkar, bara hvernig er álagið. Og ég get bara ímyndað með það að eins og þið, þetta eru 6 skólar, að skólarnir okkar eru alltaf ólíkir.
Það eru við sem erum og störfum í skólanum og það sem sköpum menninguna. Það eru við sem sköpum umhverfið og stemminguna, þið vitið, og samstöðun og allt það. Þannig að fyrst þurfum við að ná hópnum okkar saman sem eitt lið til þess að við getum farið að stilla strengi saman. Þannig að mikilvæga var í þessu að við myndum vinna þetta hver skóli fyrir sig en ekki einhver verkefnastýra sem á búið að ráða í starfið. En allavega við rýndum í fjarvistir í skólanum, við rýndum í álagið og svo bara gæði stjórnunar og þar með mögulegan ávinning af verkefninu og einnig bara hverjar yrðu hindranirnar þegar við færum á stað. Sumir skólar hjallastefnunar eru með kjarnastýrur eða deildarstjóra og þau fengu alveg að setja sínar hugsanir inn í þetta verkefni. Svo voru haldnar vinnustofur með öllum kjörnum eða deildum og þar var farið yfir núverandi dagsskipulag, vinnutímana sem að kennararnir voru með, vinnuaðstöðuna og aðra mikilvæga þætti í því starfi sem að kjarnarnir eru að vinna alla daga. Og einnig þurftum við náttúrulega að huga að því að við ætluðum okkur að tryggja barnastarfið og gæði í barnastarfið. Það voru haldnir kynningafundi með foreldrum því okkur fannst mikilvægt að kynna verkefnið vel fyrir foreldrum þannig að þeir myndi ekki upplifa að væri að skerða þjónustuna við þau eða breytingar myndu valda óöryggi að einhverju leyti þannig að foreldrar voru allan tíman með okkur þannig að þeim var haldið upplýstum. Og svo var verkefnið hugsað til 2 ára og á tímabilinu yrðu gerðar mælingar bæði með foreldrakönnun, starfsfólkskönnun og einnig yrðu fjarvistir bornar saman við árinu á undan. Þannig að við lögðum upp með þetta allan tíman að þetta væri tilraun, við ætluðum bara að prufa þetta, okkur langaði að sjá hvort þetta myndi virka og þetta er gert svona á bilinu, skólarnir okkar byrjuðu svona frá desember og síðustu skólarnir voru svona að fá vinnustofurnar svona í febrúar og mars. Þetta var bara svona eftir hvernig fólk var tilbúið að fara í þessa vinnu. Hjá okkur, við vorum svolítið seinar út í Eyjum, eins og ég segi, við erum yfirleitt svona viku og hálfum mánuði eftir Íslandi í öllu. Þannig að við vorum svona með síðustu skólum, okkur líka bara ágætlega kerfi sem við vorum í og nefndum ekki að fara að rukka bátnum eitthvað og ýttum þessu svolítið frá okkur. Þangað til við fórum að heyra af hinum skólunum sem að voru kennarar komnir af stað og fannst þetta frábært og þetta var að auka starfsánægju og þannig að ég svona, stelpur, nú förum við í þetta líka. Þannig að eftir 2 vinnustofur hjá okkur og mikla heilaleikfimi og ég ætla ekki að draga neitt úr því, þetta tók alveg á okkur að mörgu leyti. Við þurftum aðeins að breyta hugsunum okkar, við þurftum að breyta því, bara ég var vön að kenna frá 8 til 2, af hverju ætti ég að fara að vinna frá 10 til 4? Þið vitið, börnurinn pleitlan upp úr 3, ég bara minnst miklu betra að vera bara búin 2. Þið vitið, þessi hugsun okkar sem við festum okkur stundum í og við þurftum alveg að bæða að tala okkur sjálfar til og hins þurftum við að tala okkur aðrar til þess að vilja fara í þetta. En við lögðum upp sem sagt með breytt dagsskipulag, ég ætla að sýna ykkur það á eftir og svo þennan 3 skipta vinnutíma. Og eins og ég sagði áðan, skólarnir okkar allra eru svo misjafnir, þannig að þegar ég er að tala út frá þessu að þá getur það verið svo ólíkt ykkar og ólíkt öðrum hjallaskólum. Hjá okkur erum við bara með 3 hópa, þetta er frekar litlir kjarnar, þannig að við erum, það er eiginlega hámark hjá okkur og við erum með 20 börn á kjarnar. Þá er bara ekki meira rými, þannig að við erum alltaf með 3 kennara á hverjum kjarnar. Og þetta eru vinnutímarnir sem við settum upp og þetta er bara að rúlla. Þannig að það er 1 á dag 7:45, 13:15, næsti dagur er 8:30, 15 og þriði dagurinn 10:16. Svo er bara
bara misjandi eftir kjörnum, skiljið, vilja það rúlla mánudag, þriðjudag, miðvikudag og svo bara áfram, eða viltu eiga fastadaga og þetta ákveða bara kennarar sjálfir. Þannig að, og það er kannski mikilvægt að koma til skila að við teljum það lykilatriði þegar að koma að þessu verkefni að hugmyndirnar þær komu frá fólkinu sem var á gólfinu. Ég lagði þetta ekki til og ekki Ragnheiður verkefnastýra. Þetta er hugmyndir sem kom frá kennurunum sjálfum á gólfi. Boðið sem kom frá hjallastefnunni var okkur langar að gefa ykkur klukkutíma á dag, okkur langar að styrta viðvörun ykkar á hverjum degi, okkur langar að þið eigið líf eftir vinnu, okkur langar að þið séu orkumeiri, okkur langar að þið séu bara meira lifandi eftir vinnudaginn ykkar. Og þið bara þeir sem standi á gólfinu í 8 klukkutíma á dag, þið vitið það er eftir ekki mikil orka eftir. Að öll þessi vinna kemur út úr vinnustofunum. Þannig að allt sem ég er að kynna hér er ekki mín hugmynd. Þetta er hugmyndir sem kveiknuðu í samtali bara eins og þið eru að eiga hér. Og ég veit að gerast töfrar í dag þegar þið sitið svona öflugur hópur saman og ræðið þessi mikilvægu mál sem leikskólamálin eru. En í dag, já, svo gleym ég svo erum við með síðdegisvakt að því eins og ég sagði, börnin okkar eiga, þau eru ekki alveg komin inn í vinnutímastyttinguna, þau eiga lengri vinnudaga. Þannig að við erum með síðdegisvakt þar sem að einn starfskraftur kemur bara eftir hádegi og klárar daginn. En í dag virkar þetta þannig að það styttist í að sumarið komi og þá er ég búinn að gera nemendalista fyrir haustið og ég er búinn að skipuleggja hvaða börn er á hvaða kjarna. Ég er komið með skólatíma þeirra, þannig ég veit hvaða tíma þeir foreldrar eru að kaupa handa þeim og ég rétti verðandi kennurum, samkennurum nemendalistan með viðverutímanum og þær koma með tillöguna af vinnutímanum. Þannig að segjum að það sé einhver þarna inni sem að á erfitt með að mæta svona snemma á morgnana, að þá getur hún óskað eftir. Eru þið tilbúnar að þið rúlið 2 og ég fá að vera bara með miðjuvaktina. Og ef það er samkomulag á milli kennara, að þá er það ekkert sem að kemur mig. Þannig að kennararnir á kjarnanum stilla alltaf upp næsta vetri, það skilaði inn til mín, ég fer yfir það á undantekningarlaust, þá bara samþykki ég. Þannig að svoleiðis virkar það. Hérna er dagskipulagið okkar, þið kannski sjáum þetta ekki alveg, en við þurftum að, við byrjum í raun á því að breyta dagskipulaginu þegar við fórum inn í þetta. Og áður en við fórum svo inn í vinnutímastyttinguna, að þá æfðum við okkur og vorum með kennar á hliðarlínunni. En þetta virkar þannig, ætli heyri í mér eða fyrir yngar. Dagurinn okkar, við byrjum 7:30 á morgnana, þá opnar skólinn okkar. Fyrsti kennari, það er sem bara eitt sem opnar, klukkan korter í 8 þegar fyrsti kennari kemur. Og þá tekur hún börnin sem eru mætt inn á kjarna. Klukkan korter yfir 8 mætir næsti kennari og þá er morgunverður klukkan 8:30 og það kemur í raun ekki næsti kennari inn fyrir en 10. Þannig að það eru bara 2 kennarar sem að sinna starfinu til 10. Frá 10 til korter yfir 1, það er tíminn þar sem að við köllum svona, ég heyri kannski fyrir ekki. Það er tíminn sem að er svona þessi kennarastýrði tími, þar sem við erum að uppfylla aðalnámskrána, þar sem við erum að uppfylla kynjanámskrá hjallastefnunnar, þar sem við erum með hina miklu málörfun sem að leikskólarnir eru með, þið veitir bara starffræðina, vettvangsferðirnar, allt sem að við vinnum í litlu hópunum okkar, þar sem einn kennari sinnir hópnum sínum, það er tíminn þarna frá klukkan 10 til korter yfir 1. Klukkan 3, þarna eftir nónhressinguna, þá eru aftur bara 2 kennarar eftir með hópinn. Og þá erum við aftur komin í raun bara val. Og val í okkar huga þetta eru 6 stöðvar. Einn hópur úti og annar inni. Þannig að þessi 2 kennarar auðveldlega geta í raun
kennarinn sinnt þessu. Þannig að þetta var okkar leið, breyta dagskipulaginu, við vorum með allt öðruvísi dagskipulag. Og þetta virkaði, eða okkur sýndist þetta allan að virka, þannig að við fórum af stað og þriðji kennarinn var á hliðarlínunni. Fyrst sat hún inn á Kjarna, treysti því ekki að 2 myndu sinna börnunum þarna þennan tíma, en fljótlega bara fór hún fram í kaffi og svo kom að því að fyrsti Kjarninn sagði: Jæja, við ætlum að láta vaða, á morgun ætlar kennari 3 ekki að mæta fyrir 10. Og leið og fyrsti Kjarninn fór af stað, þá fóru næstu Kjarnar af stað. Og í dag myndum við aldrei snúa tilbaka úr þessu kerfi. Þetta hentar okkur. Þessi leið gekk upp fyrir okkur. En eins og ég sagði ykkur áðan, ég ætla ekki að þetta var ekkert átakalaust og þetta voru alls konar spurningar sem vöknuðu, alls konar vangaveltur, þið vitið, og stundum fannst okkur við ekki hafa svörin, stundum þurftum við að breyta einhverju, en það var bara svo mikið einbeitt, við vorum svo einbeittir í því að láta þetta ganga upp að við fórum í gegnum fyrsta árið. Seinna árið var miklu léttara og í dag einhvern veginn, eins og ég segi, myndum við aldrei geta ímynda okkur þetta eins og við vorum með þetta áður. En þetta var gjöf og við segjum stundum þetta er gjöf með gjaldi sem Hjallastefnan gaf okkur, því að þegar vantar kennara í hús að þá eiginlega fíkur vinnutímastyttingin að einhverju leyti og kennarinn kannski sem á að mæta 10 verður að koma klukkan 9. Því að ef skólinn er fullur af börnum, þá getum við ekki verið þannig undir páliðar að börnum skapaðist hætta af. Já, þetta er sem sagt það sem ég var að segja áðan. Já, við erum með kerfi sem virkar eins og Facebook, en heitir Workless og þar eru þær bara með svona spjallsvæði, þannig að þær fylgjast með upp á og ef það sjá það ekki þá hringja þær í hvora aðra. Þannig að eins og ég segi, skólarnir okkar eru svo ofboðslega ólíkir og hjá okkur út í Vestmannaeyjum erum við ekki með deildastýrur. Það er í raun bara, ég er með 2 meðstjórnendur með mér, þannig í raun eru þú ert að tala um hana 10 tíma hérna. Og svo spá í Halló. Hæ. Ég er að velta fyrir mig bara, þú með þá sem stýra starfinu, hvernig þeir fara inn í þennan vinnustýringar ramma? Það er allir eins í raun í þessum vinnutíma. Af því þeir eru ekki með þá þessum stýrur? Nei, það er í raun bara hópstýrur yfir hverjum hópi. Það eru 3 hópar inn á hverjum eða deild. Þannig að þetta virkar eins bara fyrir alla. En hvenær fer það undirbúningur fram? Undirbúningurinn fer fram utan vinnutíma. Þannig að þetta er raun viðverja með börnum og þar með er raun ráða hvenær þær taka undirbúningin sinna. Okay. Þannig að kannski ef þú ert að mæta klukkan 10, myndur þú vilja mæta klukkan 8 og klára 2 tíma í undirbúning. Eða viltu taka undirbúningi þegar börnin eru sofnuð á kvöldin. Eins og ég segi, ég þarf ekki að, við skipulag og undirbúningur, ef þú ert ekki undirbúin fyrir starfi í leikskólanum, þá ertu bara lendur í vondumálum. Þannig að ég treysti í fullkomlega kennararnir mínu sé að undirbúa sig. Þannig að þær eru raun ekki endilega að taka undirbúninginn, inn í þessum vinnutíma neins staðar.
svara þetta spurningunni? Ok. En allavega hérna koma svona vangaveltur sem að við vorum sem við eiginlega spurðum okkur svolítið áður en fórum af stað. Mun þjónustan við börn skerðast? Munu allir hópar starfsfólks fá styttinguna? Og hvernig breytist vinnutími hlutastarfsfólks eins og þessar skilastöður í raun? Þannig að kannski við fyrstu þá í fyrstu foreldrakönnunin sem var send út eftir að við fórum inn í þessa vinnutímastyttingu, þá voru foreldrar spurðir hver upplifun þeirra væri af fyrirkomulaginu og 90% foreldrar svöruðu því til að þetta hefði ekki haft áhrif á gæði starfsins eða þjónustuna við börn og foreldra. Jafnframt kom það fram að foreldrar myndu gjarnan vilja stytta sinn vinnudag og barna sinna. En í dag vinnutími barna eins og við vitum allt og langur. Við líka spurðum okkur á þessu hvernig þetta réttlæta þann aukakostnað sem hjálparstefna verður fyrir vegna styttingar vinnutíma og verkefnið var sett á fót út frá þeirri tilgátu að styttri viðvera myndi hafa víðtæk jákvæð áhrif á starfið, bæði til skemmri og lengri tíma. Kennarar yrðu ánægðir í starfi, legðu meira til starfsins á hverjum degi, yrðu síður fjarverandi og hættu síður störfum ef viðvera væri styttri en það sem við þekktum þá. Væntingarnar voru meiri gæði vegna þess að kennarar væru betur í stakk búnir til þess að takast á við daginn og það yrði meiri stöðuleiki í kennarahópnum okkar. Og mælikvarði verkefnisins voru aukin starfsánægja, minni fjarvistir, hátt faghlutfall og orkumiklir kennarar. Og fyrir minn skóla að þá gekk þetta eftir. Við þurftum að, eins og ég sagði ykkur áðan, við þurftum alveg að breyta, við þurftum að spyrja okkur spurninga, stundum efiðust við, stundum vorum við hoppandi kátar, það koma erfiðir dagar þar sem við erum fáliður og ég þekki þetta allt saman. En okkur fannst þegar við settumst niður eftir þessi 2 ár og fórum að meta það sem við vorum búnar að upplifa, að þá var starfsánægjan gríðarlega mikil hjá okkur. Við vorum komna með konur í hús sem voru að sækja sér menntun til leikskólakennara. Það bættust við kennarar hjá okkur sem horfðu til okkar vegna þess að þeim fannst starfsumhverfið áhugavert og langaði að komast inn í þetta skipulag. Og ég fullyrði að kennararnir mínir á Sóla eru hvað orkumestu kennarar sem ég þekki. En það er líka bara, ég þekki kannski bara mest þær. En eins og ég segi, þetta gekk upp fyrir minn skóla. Þannig að, og fyrir það vorum við afskaplega glöð og þakklátt. Þannig að ef við erum með einhverja spurningar, þá endilega eigum við 7 mínútur. Sæl. Ertu með einhverju starfsmenn í hádegi? Já, ég með, sem sagt, eftir hádegi eru svona hlutastörf og þeir í raun, að við tölum áðan þetta væri gjöf í gjaldi og þess vegna þurfa stundum kennarar að gefa eftir einhverja mínútur til þess að því það vantar hreinlega í hús. En hlutastöðunar okkar eru sumar hverjir að vinna einhvers staðar annars staðar fyrir hádegi. En þær sem eru lausar, þær stundum koma fyrr, en við stækkum í raun bara stöðuhlutfall þeirra. Þannig að deilitalan er 35 fyrir ófaglærða og 30 fyrir faglærða. Þannig að, eins og ég segi, 30 tíma viðveru með börnum eða 35. Þannig að það er allir að fá vinnutímastyttingu. Ég veldi fyrir mér þeirri spurningu, ég sem foreldri vil hafa barnið mitt til 2 í leikskóla. Ef ég starfa hjá þér, hvernig er það þá leyst? Ef þú vilt bara vinna til 2, þá er skólinn minn sennilega ekki fyrir þig. En
En þú gætir hugsanlega rætt þetta við, skilur, samkennara. Get ég alltaf fengið að vera vaktina 7:45 til 13:15? Og ég held að samkennararnir myndu segja nei. Við viljum líka vera búnar fyrr. Þannig að þá myndi ég sennilega svara að ég held að skólinn minn sé ekki fyrir þig. Þannig að það að starfsfólkið þitt vilja segja börnin sín snemma, það kemur í hljóð. Já. Takk. En aftur á móti geturðu líka verið með rúllandi. Ef þú ert með barnið þitt í skólanum, þá geturðu rúllað með barnið þitt og það væri bara eftir, og það gera kennararnir mínir á Sóla, þær sem eru með börn, að þær koma stundum með börnin sín 10 og eru til 4 með þau, eða 7:45 til 13:15. Þannig að ef það væri eitthvað sem að... Ef það er ekki meira, þá bara þakka ég fyrir gott hljóð og takk fyrir að fá að vera með þessum flotta hópi hérna. Það er bara styttast í hádegi, maturinn er á leiðinni sem verður hérna á 4 stöðum, það stöð þarna á 2 hérna frammi. Þáttar til, því að staðið rétt úr ykkur, frá klósetti, við vasklas, bara að spjalla það saman, það var hörpumræði gangi á. En við byrjum svo áfram með erindi klukkan 1. Þessi við hérna sem erum skipuleggjandi erum hann í borðinu í horni, þannig að spurningar og pælingar að komið og tekið í okkur. Það er bara þakka ég kærlega fyrir þáttökuna hingað til.
hér að menntun leikskólakennara hér á landi er 5 ára háskólanám og sérmenntun á háskólastigi, 3 ár í bachelor og 2 ára framhaldsmenntun á meistarastigi. Og námið er að stórum hluta bóklegt, en hluti námsins er líka kenndur út á vettvangi í leikskólum, svokallað vettvangsnám, eða líka val launastarfsnám síðasta skólaári, eða 5. ári. Og ég hef, kannski ég kynni mig, ég heiti Svalbjörg Mörk, lektor við Háskólanum á Akureyri og nýútskrifaður doktor, þar sem að ég rannsakaði einmitt menntun leikskólakennara og þá sérstaklega út frá vettvangsnámi, hvað gildi þetta verklega nám hefur fyrir menntunina og fagþróunina. Og vettvangsnám í leikskólakennaramenntun er mjög stór þáttur í starfsþróun og þar á að eiga sér stað samtal, faglegt, á milli nema og leiðsögukennara. En ég ætla svo sem ekki að fara mjög djúpt í það hér. Ég ætla bara að halda áfram að velta með ykkur þessu menntun leikskólakennara hér á landi. Og stærsti hluti þeirra leikskólakennara sem eru í námi er í 100% starfi og 100% námi með 100% fjölskyldu. Þetta er svolítið stórt, þetta er svolítið mikið og það er ákveðin hætta að eitthvað gerist. Og þetta er svolítið, sveitarfélögin eru vissulega að bregðast við, verða að leggja sig fram. En það er einhvers staðar, nemar upplifa kvíða, þeir upplifa mikið álag, þeir eru jafnvel ekki að ná að útskrifast, þetta dregst jafnvel 3 ára nám, gæti farið upp í 9 ára nám, ná ekki að fara línulega í gegnum og þeir eru fyrst og fremst fyrir atvinnulífið. Menntunin mætir afgangi. Og það er ákveðin hætta, vegna þess að ég ætla að velta fyrir mér með ykkur í dag. Skiptir þessi menntun einhverju máli eða þurfum við bara fólk sem að fær diplómu eða pappírar upp á það að þeir hafi leyfisbréf sem kennarar. Við vonum að þeir skjóti mikið. En það er ákveðin ástæða fyrir því að það er 5 ára háskólanám á bakvið, það er ekki bara vegna þess að það er þekking. Hún hefur vissulega aukist og þetta bóklega hefur vissulega aukist, en það hefur það í allri menntun. Það sem að jafngildi liggur við stúdentsprófi þegar ég var ung er svipað og BED í dag, eða bakalar. Þannig að bara að maður sjá þetta í heildarsamhengi hvers vegna við erum ekki sköðunni lægri heldur en einhver önnur stétt með háskóla, menntun. Og hver er þá ávinningur leikskólakennara námsins og hver er ávinningur þessara menntunar? Við státum okkur af ótrúlega flott í menntakerfi. Okkur finnst stundum að það sé ekki nóg gott og það má vissulega alltaf gera betur. Það er lítill stéttamunur hér á landi. Flest börn hafa tækifæri að koma í leikskóla sem að hlúa að þeim og það eru ákveðin þættir sem að hjálpa börnum að þroskast líkamlega, vitsmunalega, tilfinningalega, félagslega. Þetta eru allt þættir sem að leikskólakennarar eiga að þekkja. Hvernig er hægt að vinna með þessa þroskaþætti? Það er ekki bara þannig að upp í hillu séu pakkar og kassar sem við sækjum og við vinnum síðan einhvers konar stundir, hvort það er blær eða lubb eða eitthvað annað. Að bak við okkur er menntun
menntun sem að hjálpar okkur að grípa inn í og vinna með börnum fyrir samfélagið. Vegna þess að þetta samfélagslegur ávinningur að börn fái tækifæri, fái umhverfi þar sem að verið að hlúa þeim, þar sem verið að ýta undir þroska þeirra, þar sem verið að og sérstaklega fyrir börn sem að koma frá aðstæðum sem eru jafnvel félagslega ekki góðar. Börn sem eins og nú erum við að fara að taka á móti flóttafólki. Taka á móti, við erum auðvitað búin að gera það aðeins lengi, en skiljiði að við höfum umhverfi sem að á heimsklassa, tekur á móti og vinnur með börnum út frá þeirra aðstæðum með þekkingu. Þar á menntun leikskólakennara að koma fram. En það sem við búum við, þetta samfélag, hvað eru 22% faglærða hér í þessu sveitarfélagi. 19% hef ég einhvers staðar annars staðar. Ég held að sé svipað í Hafnarfirði og svona bara ef við förum þvert yfir landið. Og þetta áhyggjuefni. Og það áhyggjuefni vegna þess að þessi menntun, hún verður ósýnileg. Og rannsóknir eins og Jóhanna Einars, Bryndís Garðars, Arna Jóns gerði rannsókn á viðhorfum leiðbeinenda og leikskólakennara til starfsins og hvernig þeir upplifðu sig. Það var ekki sjáanlegu munur hjá leiðbeinendum til dæmis, hvort að þeir væru leiðbeinendur eða fagmenn. Það auðvitað mjög alvarlegt. Við viljum virkilega vera stolt af leikskólum okkar og börn þurfa svo mikið og svo margt og þar kemur þessi þekking inn og það á að vera þannig að leikskólakennari með sína menntun leggi grunninn og leiðbeini. Ég ekki að tala að leikskólakennari sé hér og síðan allir hérna fyrir neðan. En ég samt heldur ekki að tala það að leikskólakennarin eigi að vera útþynntur, ósýnilegur og hikandi að koma þekkingu sinni á framfæri. Það okkar allra hagur að lyfta þekkingunni upp. En það sem við gerum í dag, eins og ég sagði, að meirihluti þeirra sem að starfa eru í náminu, starfa meðfram námi. Eða í námi meðfram vinnu, ég held að það kannski frekar hægt að segja það þannig. Vegna þess að við upplifum í háskólanum, nú ég komin norður, var lengi við menntavísindasvið, starfaði líka sem leikskólastjóri, þannig að þetta líka vera með á vettvangi, þar sem að fólk starfandi og í námi. Að námið svona einhvern veginn til hliðar. Og það verða allir fúlir á kröfur, það verða fúlir á því að þurfa að mæta, fúlir á því að þurfa að skila einhverju til menntunar. En menntunin, hún á að skipta okkur samfélagið það miklu máli að við verðum að útbúa umhverfi fyrir þessa nemendur, sem eru þá háskólanemendur, sem þannig að þeir brenna ekki kertið í báða enda. Flestir eru sammála að gæði leikskóla má tengja við faglega hæfni þeirra sem þar starfa. Þá ég ekki bara að tala hvort að foreldrar séu ánægðir, vegna þess að ég get lofa ykkur því, það alveg saman hvar við gerum þessa rannsókn, 91% þeirra eru mjög ánægðir ef börnin eru sátt og farin í leikskóla. Það þannig. Og ég þekki það bara sjálf sem foreldri. Þegar vinnan hérna á mér og það skiptir mig máli. Ég kannski miklu minna að spá í svona hvað að gerast í félagslega hlutanum hjá barninu eða eitthvað svoleiðis, nema það sé eitthvað að bjáta á, nema að ég sé með barn sem ég þarf reglulega að koma á fundi og fá upplýsingar um. Þannig að, og það sem að gerist líka og rannsóknir hafa sýnt fram að öflug
leikskólar með vel menntuðu fagfólki hefur langtíma áhrif á lífsskilyrði barna. Það er að besta sem við getum boðið börnum okkar í samfélaginu er gott faglegt starf með vel menntuðu fólki sem veit hvað það er að gera. Þess vegna skiptir menntun máli. En hver er þá þessi blessaða sérþekking leikskólakennara? Hvað lærum við eiginlega í þessu námi? Hvað getur maður lært hvað gerum við í leikskóla? Ég fékk að heyra það þarf að læra að snýta og skena. Hefur enginn fengið þetta svona athugasemd? Ég er alltaf að vona að þetta hverfi úr samfélaginu okkar og ég bara trúi að það gerist einhvern tímapunkti. Við lærum hreyfiþroska barna, grófu fínhreyfingar, við lærum vitræna þroska barna, við lærum málþroska, þetta læsi sem að flestir eru mjög hrifnir á, flest sveitarfélög alveg hamast við að uppfylla, sem er bara pingupónsu brot af því sem skiptir máli. Félagsþroskinn, við lærum leikskólabarna og leiki, af því að leikur og leikir eru ekki alveg það sama og þetta vita leikskólakennarar til dæmis líka. Við lærum hvert hlutverk kennara er, hvernig kennari getur örvað og stutt við barn. Við lærum leikföng og viðfangsefni og þetta með hlutverk kennara. Hvernig börum við, vinnum við barn, hvernig getum við hjálpa barni sem er félagslega á eftir til dæmis. Barn sem er félagslega á eftir, það á mjög erfitt með dæmis að vinna á að koma sér inn í leikinn. Það næri ekki leikþroskanum. Við lærum mismunandi stig leikþroskans, hvar þau eru þegar þau eru eins árs og hvar þau eru þegar þau komið þangað. Við lærum hvernig er hægt að styðja við þau. Vissulega við vorum að ræða þegar Kristín fáum við alls konar gátlista sem við getum fyllt upp í, en það er ekki það sem skiptir aðalmáli. Við lærum eðli barna á leikskólaaldri, mismunandi þroska, félagslega stöðu, menningarlega stöðu og þetta er hluti sem að hafa áhrif og skipta máli. En þá er það þetta með framtíð leikskólakennaranámsins. Hvað getum við gert sem samfélag? Hvað getur þið gert sem samfélag til þess að hlúa að góðu? Og ég gerði með nokkra ára rannsókn þar sem ég tók viðtöl bæði við leikskólakennara-nema, við leiðsagnarkennara, leikskólastjóra, við háskólakennara, við pólitíkusa og fleiri samstarf á milli þeirra sem að vinna, sem koma að menntun leikskólakennara-nema. Og það er alveg ljóst að við erum með þannig umhverfi að það eru þeir sem að velja sér leikskóla sem starfsvettvang sem eru líklegastir til þess að fara í námið. Og af hverju ættum við þá að, ef þeir eru komnir þangað, af hverju eigum við þá að vera að mennta ef þetta skiptir ekki máli, ef þetta er útþynnanlegt, ef það er ekki enginn að finna munin á því hvort þú ert leikskólakennari eða ekki. Af hverju eigum við þá að vera að leggja áherslu á þetta? Já, við þurfum auðvitað bara að leggja meiri áherslu á að það er greinanlegt að þú hefur menntun á bakvið þig og þú veist hvernig þú getur unnið með börnum, hvernig þú getur boðið þeim bestu mögulegu stöður, alveg sama hvort þú ert að vinna með sérþarfir að einhver leyti eða hvort þú bara vinna með einstaklingi þarna eða hvort þú ert að vinna með hópin eða hvað það er. Það á að vera greinanlegt að þú hefur menntun og menntunin, og það er þannig að þegar við útskrifumst þá aðlögumst við þeirri menningu sem er í leikskóla. Þannig ef að það er ekki faglegt samtal þá týnir leikskólakennarinn í útskrifaði fagmálinu sínu og útþynnist og verður bara eins og þeir sem að vinna með. Þess vegna þarf að leggja áherslu á samtalið, þess vegna þarf að leggja áherslu á að kennarinn setji orð á athafnir, tali við starfsfólki sem er með þeim, útskýri hvers vegna og við þurfum líka að vita af hverju aðlögum við börn á þann hátt sem við gerum. Hvað tengist það þekkingu okkar? Hvernig hefur það áhrif á
félagstengsl, hvernig hefur það áhrif á tengslamyndun, útskýra þegar við fáum nýtt starfsfólk á bakvið þetta hugsun. Þannig verðum við sýnilega, ekki með því að með einhverju hróka, við þurfum ekki menntahróka, en við þurfum vissulega að vera sýnilega til þess að fólk átti sig á að menntun skipti máli. Og í viðtölum við leiðsögnarkennara þá kom fram að framtíð leikskólakennaranámsins liggur hjá þeim sem hafa valið sér leikskólann sem starfsvettvang. Þeir sögðu það líka þegar þeim fannst, við veitum svo mikið mun hvað verið gaman að fá nemendur með margra ára starfsreynslu vegna þess að verður miklu dýpra samtal. Þannig að það veitir líka tækifæri og það er líka mjög gaman að fá, og ég þekki að bara sjálf frá háskólanum, að fá nemendur inn sem eru búin að starfa í leikskóla heil lengi og allt í einu þessi aha-moment sem að verða hjá nemanum þegar það fara að tengja við bara já, einmitt, þetta er, þú veist, ég er að læra hérna þetta, ég er að lesa þetta og þetta er það sem kannski búið að vera að gerast í leikskólanum en ekki verið sett orð á það, ekki verið möguleiki fyrir samtalið og þarna allt í einu bara opnast þessi möguleiki og átta sig á mikilvægi þess sem að er að gerast. Og það er svo greinanlegt líka í öllum viðtölum sem ég tók að vilji stjórnmálamanna til að gera vel, til dæmis bara með því að bæta starfsaðstæður í leikskólum, bæði fyrir börn og starfsmenn og þetta að vilja styðja nemendur og þetta er ekkert sjálfgefið og þú veist, stundum finnst mér, við verðum ekki vinsælir á nemendum að segja þetta, finnst mér þeir líta á þetta sem svo sjálfsagðan hlut að fá borga fyrir að mæta í tíma. Að það, þú veist, maður veltir alveg fyrir sér sko og byrju, vá, hvaða aðrar starfsstéttir geta bara sagt þetta? Ég er bara á fullum launum að mennta mig. Engin skerðing, það skerður ekki fríið mitt, lífeyrisréttindi mín, það helst allt á meðan ég er að læra. Svo mikilvæg er menntunin mín að samfélagið, skattpeningarnir sem að hinir eru að borga inn í samfélagið eru settir í mig svo ég geti lært. Ég heyri frekar, við fáum bara að borga fyrir svona mikið, svona. Og þú veist, það má vel vera að það megi gera betur, ég veit það ekki, en ég held að flest sveitarfélög á landinu geri ótrúlega vel og það má alveg lyfta því upp sem vel gert. Kannski má gera betur, ég veit það ekki. En þetta að vera á fullum launum í vettvangsnámi, til dæmis. Það segir margar sem útskrifist fyrir 40 árum voru alveg örugglega ekki á fullum launum í vettvangsnámi. Þannig að það er heilmikið gert. En það er líka áhyggjur af því að við erum að fá mjög ungt fólk inn og eins sagði einhvern tímann þeir sem eru á milli stúdents og heimsreisu eru stoppað aðeins í stuttartíma í leikskólanum. Þetta er kannski fólki sem við erum með. En þetta er samt. Þetta er fólki sem kemur inn, kemur til okkar og þetta er samt líklegasta fólki til þess að fara og mennta sig. Kristín sagði alveg svo skemmtilega áðan og mér finnst það svo frábært að segja þetta þegar við fáum í menntunarfræðina fólk sem er kannski bara loksins komið út úr skápnum, búin að vera í lögfræði, viðskiptafræði, allstaðar, en bara, já, ok, ég ætla bara að verða leikskólakennari. Búið að vera að rembast við að mennta sig eitthvað annað en finnst þetta ótrúlega áhugavert og skemmtilegt starf. Og pólitíkusarnir, þeir eru virkilega að reyna og þeir sem ég talaði við, þeir eru að reyna að passa upp á starfsaðstæðakennara. Þeir eru að reyna að draga úr álagi, þeir eru að reyna að halda utan fólk, reyna að gera eins vel og að geta. Og þeir velta líka fyrir sér fólki sem kemur inn, hvernig getum við hvatt það áfram í stað?
hvernig getum við fengið fólk til þess að vinna með okkur, af því að eins og einn sagði, sko, það er dýrt fyrir sveitarfélögin að hafa ómennta inn í leikskólanum, þó að sé líka gott í bland, af því að þetta faglega starf er svo dýrmætt fyrir okkur, varðandi forvarnir og annað. Og þarna erum við að tala snemmtæka íhlutun, þarna erum við að tala þessa menntun sem við búum yfir, þar sem við áttum okkur á hvað kannski að gerast hjá barni, við vitum út frá þroskaþáttum, við vitum út frá leikþáttum, félagslega þáttum, vitsmunaþáttum. Ef það er eitthvað sem hjálpar á, þá höfum við ákveðna menntun, við erum ekki sérfræðingar í að vera, greiningaraðilar, en við erum samt sem áður með menntun þar sem við getum notað sem svona í skilum, ef við getum orðað það þannig. Einn háskólakennari velti fyrir sig og segir, og hefur miklar áhyggjur af því að ofsalega margir vilja fá að taka vettvangsnámið sitt í eigin skóla. Og það hefur alveg verið togstreita það. Ég sjálf sem leikskólastjóri gerði það einu sinni og ákvað að gera það aldrei aftur. Vegna þess að neminn varð aldrei nemi. Það var alltaf starfsmaður. Og ef þú ert að fara í vettvangsnám, þá fara í vettvangsnám. Og vettvangsnám og starfsnám og vettvangsnám er ekki það sama. Þannig að ég get haldið annan fyrirlestur það. En það bara skiptir mjög miklu máli að þegar þú ferð í vettvangsnámið, að þú sért nemi, að þú fáir þessa kennslu, þú fáir það samtal, þú fáir þessa boltaleik á milli nema og leiðsögnarkennara, þar sem er rætt hvernig þú ert að gera hlutina, þú fáir tækifæri til þess að gera mistök, framkvæma, en þurfur ekki að bera alltaf alla ábyrgð á öllu því sem er gert. Þessi ábyrgðin hún er mikil. Þegar við berum ábyrgð, jafnvel á stór hluti þeirra sem er að læra eru deildarstjórar líka. Þeir eru ekki bara starfandi í leikskóla, heldur eru þeir yfirmenn, í ofanálag. Þannig að þeir eru ekki bara að gæsaleppum að hugsa börnin, heldur eru komnir í einhverju starfsmannamálefni líka, fyrir utan foreldrasamskipti. Og það kannski að fá að vera nemi í 2 til 4 vikur, þar sem þú ert bara að framkvæma og ígrunda, velta fyrir þér og hafa gaman að þér. Skiptir mjög miklu máli. En svo eru nemarnir sem upplifa þetta að vera milli steins og sleggju, að þóttir sig að fá borgað fyrir að vera út á vettvangi, vera í tímum, þá hvíla þær ekki í því. Þeir geta ekki slakað á. Ég var að segja áðan hversu flott þetta hversu dásamlegt þetta og hvað nemar geta virkilega verið þakkláttir. En á sama tíma, og þarna í áframhaldandi samtali þarna, þá kemur fram að inn á Facebook síðu eða WordPress eða eitthvað, að þá kemur leikskólastjóri og segir það má enginn vera veikur á morgun. Þessi er í vettvangsnámi, þessi er í lotu, þessi er hérna. Nemarnir lesa þetta. Hversu vel heldur ykkur að þeim lífi? Eða þessi nemi sem segir bara ég fór bara ekki einn daginn í vettvangsnámið mitt. Það var bara þannig ástand í húsinu, leikskólanum þar sem hún starfar, að ég bara var á mínum vinnustað. Þetta er ekki gott. Það er ekki gott að nemin þarna og vita af þessu, og það er ekki gott þegar leikskólastjóri láta vita já, það er staðlóta, já, það er þetta, þú ert að fara út. Vegna þess að það er þessi samfélagslega ávinningur sem verðum yfirleitt að hugsa Og ef við veltum fyrir okkur kostnaðinum á bakvið, að því að við erum að skoða hvort sé ávinningur, að þá segi ég eftir að hafa rýnt nánar í niðurstöður, þá má sjá kostnaður fléttast raunverulega gegnum allt. Í niðurstöðum kom í ljós að það er kostnaður að hafa nema, en það skila sér í menntun og gæði í starfi.
Það er kostnaður að missa út starfsmenn en það skilar sér í aukinni þekkingu og faglegu starfi. Það er kostnaður að sinna samstarfi þar sem það kostar mannafla, tíma og peninga en það skilar sér í öflugri þekkingu og betri námsumhverfi fyrir börnin. Það má líka greina að viðhorf geta verið kostnaðarsöm. Ef við gerum ekkert til þess að breyta þeim, en þau geta hróflað við okkur og öðrum ef rými er gert til samtals. Og hvað á ég við með þessu? Viðhorfið að það sé erfitt að einhver sé í námi. Viðhorfið að það sé algjörlega óþolandi að nemar á Akureyri fari í staðalótur. Viðhorfið að það sé háskólamorgnar. Viðhorfið að það sé þurfa að vinna verkefni hjá nemum. Viðhorfið að það þurfa að taka þátt í þessu eða hinu. Þannig að viðhorfið okkar getur verið hindrun en við getum breytt því og lyft því upp. Niðurstaða sýnir að það skiptir máli hvernig litið er á kostnaðinn. Er litið á kostnað sem fórnarkostnað eða er verið að leggja kostnað í eitthvað sem mun ávaxta sig. Takk fyrir. Einhverja spurningar eða er það núna eða er það á eftir í umræðu? Og ég bara komið niður. Við þökkum Sögu fyrir og náttúrulega vera að taka þátt í smá umræðum eftir líka. Nú komum við næsta erindi sem er leikinn í leikskólastarfi. Hún Kristín Karlsdóttir sem er dósent í Háskóla Íslands tekur síðan það. Bjóða þig bara gott klapp hérna og taka vel á móti henni. Jæja, sæl og blessuð.
dag á þessar frábæru ráðstefnu, svona skemmtilegt skipulag. Mér langar að taka viðtöl við ykkur hvernig var að taka þátt í svona þennan hátt eins og þetta skipulagt, eins og þið sitið og að pæla. En takk kærlega fyrir að fá að vera hérna og ég ætla núna, ég heiti sem sagt Kristín Karlsdóttir og ég kenni við Menntavísindasvið Háskóla Íslands að mestu verðandi leikskólakennurum og hér í þessum sal eru fjöldi af númerandi nemendum mínum og fyrrverandi nemendum. Ótrúlega gaman að sjá okkur, þó að sé auðvitað líka gaman að sjá okkur öll. Ég ætla að tala hérna í dag uppáhaldsefni mitt, sem náttúrulega leikur. Og við sömdum þetta saman, þetta erindi, ég og Sara Margrét Ólafsdóttir, sem samkennari minn við Menntavísindasvið og ég kom hér til að flytja erindið fyrir okkur báðar, svo vildi bara nefna það. Erindið byggjum við að einhverju leyti á bókakafla sem birtast í greinasafni sem Jóhanna Einarsdóttir ritstýrir og mun koma út í haust á vegum bara líklega háskólaútgáfunnar. Og þannig að ég held þar áfram. En ég vil fyrst spyrja að segja, Svava, takk fyrir að brýna okkur. Takk fyrir að brýna okkur hvað þetta fag er mikilvægt. Hvað leikskóla, kennara, námið og fræðin sjálf, menntunarfræði ungri barna og aðferðirnar sem við notum eru faglegar og úthugsaðar og takk fyrir það. Svo ætla ég bara að halda áfram. Við Sara, stundum segi ég við og okkur, þá ég að tala um mig og Söru. Svo segi ég stundum við og okkur, þá stundum að tala um okkur öll, en ég skal reyna að vera aðeins skýr stundum. Sko, okkur Söru finnst báðum að við höfum óskaplega lengi verið fulltrúar þeirra sem vilja verja leikinn og tryggja tilvist hans í leikskólastarfinu. Og í rauninni þá erum við dálítið hissa á því að enn skuli þurfa að standa í þeirri baráttu. Er ekki öllum orðið ljóst að leikur er aðal námsleið barna og mjög mikilvægur. En okkar mati er að enn þurfum við að pæla í þessu, enn þurfum við að minna okkur öll á það. Út af svollu, út af ýmsu, eins og sagt er. Það er ekki bara okkar tilfinning að þetta sé svona, heldur hafa jafnframt nýjar rannsóknir sýnt að aldrei sé meiri þörf en einmitt núna á að brýna okkur öll í því hvað leikurinn er mikilvægur. Það virðist sem svo að formlegt nám sé að verða algengara í leikskólum en var árabil. Þá er ég að meina nám sem er svolítið bara líkt því sem við þekktum hér áður fyrr sem nám í grunnskóla. Og ef að það er rétt að það sé að ryðja sig svolítið til rúms, þá held ég sé komið tími til að við hugsa öll málið. Vitum við það að gera svona? Já. Markmið okkar, Söru, hér í dag er að ræða mikilvægi leiksins fyrir börn og ná þeirra. Í ljósi aðstæðna í samfélaginu við upphaf 21. aldarinnar þá hefur samfélag okkar breyst töluvert mikið. Það er orðið mun fjölbreyttara. Í leikskólum landsins er tekið á móti ólíkum einstaklingum, börnum, opnum örmum. Unnið gegn jaðarsetningu tiltekinna hópa, svo sem þeirra sem hafa fjölmenningarlegan bakgrunn. Og við erum með mörg þannig mál á okkar höndum núna og vitum að allir landsmenn eru að taka opnum örmum á móti börnum sem eru flóttabörn frá Úkraínu núna. En við erum líka búin að vera lengi þarna og taka á móti ýmsum hópum og höfum orðið mikla reynslu í þessu. Aukinn margbreytileiki í samfélaginu kallar á að í leikskólum sé öllum börnum mætt með jafnræði í huga. Jafnt börnum með mismunandi kyngervi, með ólíkan menningarlegan uppruna,
börnum sem hafa þörf fyrir stuðnings vegna þroska eða getu og vegna mismunandi stéttlegrar og fjárhagslegrar stöðu í samfélaginu. Og síðasta hópnum erum við stundum ennþá, svona finnst okkur kannski að það sé ennþá meiri ástæði til að hugsa í dag. Þess vegna teljum við, höfundarnir hérna, ég og Sara, mikilvægt að rýna í og öðlast betri skilning á þeirri megin námsleið barna sem leikurinn er. Við rýnum í rannsóknir núna á eftir leik, okkar eigin og annarra, þar sem notaðar hafa verið fjölbreyttar aðferðir við gagnaöflun og byggt á mismunandi fræðilegum grunni. Já, svo ger ég svona. Í gegnum þennan fyrirlestur þá komum við inn á ýmislegt varðandi leik. Kannski getum við velt aðeins fyrir okkur og þið meðan við erum að hlusta. Hvað er leikur eiginlega? Hvað er leikur í ykkar huga? Hvert er þá hlutverk leikskólakennara í leik barna? Og hvað finnst börnunum sjálfum? Hvernig sjá þau leik? Og kannski reynum að komast töluvert inn í það. Hvers vegna er mikilvægt að sjá til þess að börn í leikskóla fái nægilegt rými og tíma fyrir leik? Svo erum við náttúrulega alltaf með þessa litlu spurningu við Sara, sko. Þarf að vernda leikinn? Þurfum við að standa vörð leikinn? Ég vona að þið kannski getið veltið fyrir okkur hvort þið þurfuð og hvernig þið gætuð gert það. Já, á Íslandi eins og í mörgum öðrum löndum byggir stefnumótun, svo sem aðalnámskráin, og skipulag á námi ungra barna á þeirri sýn að börn séu þátttakendur í lýðræði samfélagi. Þetta orðalag þekkjum við öll. Og áhersla er lögð á að þau séu virkir þátttakendur í daglegu lífi sínum, í leikskólanum, auðvitað sem og heima, og að þau séu áhrifavaldar í eigin lífi. Þau fá að stjórna og hafa áhrif. Samhliða þessari meginsýn á börn og námi hafa aukist kröfur að sanna fyrir gildi leikskólagöngu barna, helst með áherslu á raunprófaðar aðferðir. Það er að segja einhvers konar próf og checklista. Þó ekki sé getið það í núgildandi aðalnámskrá. Takið eftir, aðalnámskráin segir okkur ekki að við þurfum að vera með próf sem sýnir fram á hvað börn hafi lært. Fram hafa komið skiptaskoðanir gagnvart þessari þróun, fjöldi erlendra fræðimanna og þeirra sem eru í fararbroddi í menntunarfræði ungra barna telja að kröfur að prófa þurfi leikskólabörn og getu þeirra með þessum hætti geti hæglega leitt af sér auknar kröfur að leikskólastarfið þurfi að vera einhvers konar staður þar sem við setjum mikla markmiðssetningu sem við fylgjum mjög fast eftir, kennum meiri faggreinar og leggjum meiri áherslu á hefðbundið nám, eins og ég sagði, og þá svona námi svo bara í grunnskóla líklega sem við öll höfum farið í gegnum. Slíkt gæti leitt af sér frekari áherslu á að nám barnanna verði miklu meira kennarastýrt fremur en að það sé gefið rými fyrir leik og nám á forsendum barnanna. Þetta nú, það hafa verið mjög þekktir fræðimenn evrópskir sem hafa sett þessar hugmyndir fram og hafa svolítið verið að reyna að þrasa við fólkið hjá OECD sem er að búa til próf og slíkt eins og próf sem við höfum stundum heilt nefnt sem Baby PISA. Við Sara erum náttúrulega þeirra skoðunar að leikurinn skipti mestu máli og við erum að hafa hann í forgrunni og
við erum alveg á því að við verðum öll svolítið að skoða hvað erum við að gera. Erum við kannski bara ekki alveg meðvituð að hvað orðið mikill tími sem að stýrður og hvað orðið mikill tími þarna þar sem þau fá tíma til að leika sér. Leikur barna hefur verið skoðar út frá ólíkum sjónarhornum, svo sem því hver tilgangur leiksins og hvernig hægt að meta það nám sem fer fram í leik. Fræðikona bresk sem heitir Elizabeth Wood hefur greint leik út frá markmiðum leiksins og einnig í ljósi valdajafnvægis í samskiptum leikskólakennara og barna. Hún talar 3 nálganir, það að segja sjálfsprottin leikur sem þá kannski líklega það sem að við stundum köllum frjálsan leik og síðan það leiðandi kennsluhættir í leik sem þá í raun og veru frjálsi leikurinn með fullorðin á hliðarlínunni, svona sem hefur meiri afskipti eða leiðir að einhverju leiti leikin jafnvel með eitthvað markmið. Hún líka með 3. þáttinn sem kennarastýrður leikur og hún segir bara, Elizabeth Wood, því hún svo þekkt fræðikona, gott að vísi hana, og hún segir bara kennarastýrður leikur bara eitthvað sem ekki á að sjást í leikskólum. Ég veit ekki hvað það finnst það. En ég ætla að útskýra aðeins nánar á næstu glæru. Við erum að velta fyrir sér hvers konar leik, ólíku típum af leik og ólíku típum af samskiptum út frá því hvar liggur valdið, hvaða hlutverk í gangi og hvers konar samskipti eiga sér þá stað. Og ég bjó til mynd. Einu sinni gerði ég stundum mynd sem var með þessum 3 tegundum hennar Elizabeth Wood. En eftir að hafa sett stórt X yfir kennarastýrðarleikinn, þá ákvað ég bara að hafa hann frekar ekki á glærunni, heldur bjó ég til nýja mynd. Og ég bjó til sjálfsprottin leikur, það þá þetta sem líklega við köllum frjálsan leik, þar sem börnin ráða ferðinni og valdið þeirra og þau móta. Stundum verð ég að segja, hlutverk kennarans í raun og veru þar, í þessu gula, að slökkva elda. Kannist þið við það? Það þá þetta, þú skiptir þér ekki af leiknum nema ef eitthvað kemur fyrir og börnin þurfa að hjálpa einhver með sig eða eitthvað slíkt. Og svo sem sagt bláa eða grænbláa, þess að stendur nám í gegnum leik. Það svona leikur, það miðjuflokkurinn hjá Elizabeth Wood. Það svona leikur, þar sem kennarinn leiðir og hann hefur valdið svona, deilir því svolítið með börnunum því það svolítið á þeirra áhuga. Og hann ætlar sér að þau læri eitthvað sérstakt eða vinni með eitthvað sérstakt. Stundum getur kannski til dæmis þau sem kannist við könnunarleikinn. Þetta gæti stundum verið þannig sem hann inni. Já? Og ég kom með einu spurningu. Já. Sjálfsprottin leikur, þá áhuga barna og styrningu kennara. Já. Miðjan þá, ef við komum kveikju og það uppsprettan að eða það... Nei, ég myndi segja að það sem lengst frá mér, þarna, þetta blágræna, það það sem þið eruð sjálf með kveikjuna og með ákveðin tilgang og markmið. En ég bjó til miðjuna, grænu, til að segja við okkur öll að við þurfum að muna að sjálfsprottin leikurinn, hann getur verið svo svakalega mikilvægur ef kennararnir vita hvað að gerast og eru til staðar til að styðja börnin. Þarna ég bara að segja að guli leikurinn, þar sem þau eru í raun og veru ansi mikið sjálf, hann auðvitað þarna og
verður held ég aldrei. Honum verður vonandi ekki útvísað úr íslensku leikskólum, vona ég. En það þessi græni sem við þurfum að fara. Við þurfum að fara svolítið þangað og vera oftar þar að leikun sé alveg á þeirra forsendum. Ekki einu sinni kveikjan eins og þú segir, heldur bara þau eru að leika sér og þau eru að stjórna ferðinni, en þú sem leikskólakennarinn, þú ert þarna á ákveðinni hliðarlínu og gætir þess að hafa áhrif eins og þú getur. Þú getur verið að styðja þau með því að rétta þeim efni við, þú getur, ef þér finnst þau alls ekki finna einhverja lausn, þá getur þau svona laumað að hugmynd og svoleiðis. Og þarna þetta tækifærið líka til að styðja við börnin sem kannski eru ekki alveg, ná ekki alveg að vera fullir þáttakendur í leiknum. Þarna skapast mörg tækifæri, en allra mikilvægast að þú sem leikskólakennari eða starfsmaður, þú fær alveg svakalega gott tækifæri til þess að fylgjast með börnunum, sjá hvernig þau hugsa, sjá hvernig þau finna lausnir og annað slíkt. Erum við orðið sammála þarna hvað þetta þýðir sem ég er að segja? Já, ok. Takk fyrir að spyrja. Já. Birtingarmyndir leiks í leikskólastarfi geta þannig verið fjölbreyttar, en oft hafa skilgreiningar leikbarna verið tengdar því frelsi sem börnin hafa í leik. Þegar talað frjálsan leik oft vísað til þess að börn hafi stjórn á viðfangsefnum sínum, ferli leiksins og að tilgangurinn sé ófyrirsjáanlegur, sem svipar til þess sem hefur, sem hér framar hefur verið notað sem sjálfbrotin leikur eins og ég var að tala Elsabetu Wood. Í frjálsum leik geta börnin tekið ákvarðanir, byggt á styrkleikum sínum og komið áhuga sínum á framfæri. Það svolítið svona orð sem við tókum líka frá henni Elsabetu Wood. Umræða frjálsan leik barna hefur hins vegar verið gagnrýndur þar sem fræðimenn hafa talað að leikur barna geti aldrei verið alveg frjáls. Og það svolítið mikilvægt fyrir okkur að hafa þetta í huga. Leikur sé alltaf háður þeim takmörkunum sem reglur leiksins segja. Það alltaf reglur inn í öllu leikum sem í raun og veru börnin hafa aðhluta til sett. Auk þess hafa viðhorf og skilningur leikskólakennara áhrif á frelsi barna í leik. Það hvaða efniviður til staðar? Það náttúrulega þið sem ákveðið það. Hversu aðgengulegur efniviðurinn? Hvernig umhverfið skipulagt? Hvaða reglur eru hvernig við mega nota efnivinn og umgangast hann og flytja hann eða ekki flytja hann? Þetta allt á ykkar hendi. En leikurinn þarna inni á þeirra hendi, en regla, það verður aldrei neitt leikur nema að séu einhvers konar reglur. Þið vitið, minn var núna sá sem stjórnar og þau búa bara smátt og smátt til reglunar sem eru þarna með hann. Já. Það bara eitt sem við megum heldur ekki gleyma þegar við hugsa leik, og það hvað finnst börnunum sjálfum? Hvað finnst þeim vera leikur? Og líka að börn, þau vilja alltaf helst af öllu, næstum öll, við þekkjum auðvitað undantekningar, leika við önnur börn. Þau hafa ótrúlega ánægju af því að vera með öðrum og leika við vini sína. Ég veit að þið þekkið það öll. Já, þá skulum við halda áfram. Hérna svona, settum við niður að það hefur verið mörg ár verið talað svolítið að vera flokkaleiki, og það var kannski, maður að flokka leikina svona kannski einmitt bara fyrir sjálfan sig að skoða hvernig eru ólíkir leikir. Og það þá, þeir hafa verið flokkaðir hérna, þessum við setjum hérna, til dæmis við nefnum bara þessa fjóra. Það byggingaleikir, þið sjáu að barnið þarna byggja, þá getur maður sagt í byggingaleik, þá það þá sem maður sér þau oft svo,
hvað heitir það, þau finna sig í flæðinu, þau eru svo fókusuruð, þau eru alveg týnd stundum og sérstaklega ef þau fá frið og eru að gera það sem þau hafa áhuga fyrir og stundum bara misjafnt með hverju. Svo það regluleikir af ýmsu tagi, til dæmis eins og þegar þau eru að spila og svoleiðis. Og síðan það ærslaleikir, þessir gaurar hlæja og fíflast. Ærslaleikir, og það má segja að þegar við tölum ærslaleiki, þá getum við sagt að þeir eru oft aldrei vanmetnir. Það fer nefnilega ýmislegt fram í ærslaleik sem ákaflega samskiptalegs eðlis og þess að þú ert að lesa, þau eru að lesa í hvert annað og bara prófa og skipulega og pæla. Og kannski verði að segja að stundum erum við fullorðna fólki alveg ótrúlega lítið meðvituð þetta og stundum þolinmæðið okkar ekki þarna með þeim. Og það ekki það að það sé ekki eðlilegt að þolinmæðin sé ekki alltaf með manni ef það eru hávaðaleiti, en munum að skoða hvað að gerast áður en við kannski stoppum. Og síðan nefnum við fjórðu tegundina sem hlutverk á þykistuleikir. Þekkjum það oft, eins og á myndinni, það oft þegar þau eru nú ekki alltaf með búninga þegar þau eru að gera það. En ég meina, ég pabbinn núna og þú ert mamman og við erum að fara í bústaðinn og hvað sem það sem fólk að gera og þau eru að vinna út í og þau setja sig í hlutverk og eru, eins og við vitum, að vinna úr reynslu sinni, oft eitthvað sem hefur komið fyrir, sem þau hafa verið að gangi í gegnum í lífi sínu bara, farið til læknis eða, eins og ég segi, í sumarbústaðinn eða hvað sem en svo notaði líka hugmyndaflugið og ævintýrið til að vinna áfram. Já, við vildum sem sagt líka minna svolítið á þetta að börn, þau hafa oft aðra sýn á athafnir sínar en fullorðnir. Því mikilvægt að taka þeirra sjónarhorn til greina í umræðunni leik þeirra í leikskólum. Rannsóknir sem gerðar hafa verið með börnum sýna að þeim finnst þau vera að leika sér þegar þau hafa sjálf stjórn á athöfnum sínum, geta tekið sér hlutverk og notað efni á fjölbreyttan hátt. Því má gera ráð fyrir að skilningur barna á athöfnum sem stýrt af kennurum ekki leikur í augum barna, líklega. Skilgreining fullorðinna á kennarastýrðum leik samkvæmt út yfirleitt ekki leikur í augum barnanna, heldur tengist skilgreining barnanna sérstaklega því sem við köllum sjálfsprotinn leik eða frjálsan leik. Það virðist, en þegar að kennarinn farin að leiða eitthvað leik, þá það gjarnan ekki þannig samkvæmt þeim. Hérna dæmi sem að Sara skráði. 3 drengir hafa valið að nota legokubba og þeir eru í frjálsum leik og þegar þeir eru búin að byggja flugvélar þá fara þeir og leika sér með flugvélarnar, fljúga út allt með flugvélarnar, fara deildina, en þá kemur starfsmaðurinn, fullorðna manneskjan og segir stopp, ekki vera með þessi læti hérna, þið eru ekki að byggja og þið eru að vera á byggingarsvæðinu. Ég nú að segja þetta með mínum orðum, og ég segi bara, hvernig myndu þið túlka þetta dæmi? Hvað lesið út úr þessu? Finnst ykkur til dæmis að þið hafið einhvern tíma verið þessi fullorðna manneskja sem hafi stoppað þennan leik? Eða ætti ég kannski frekar að segja, einhver hér inni sem getur fullyrt að hann hafi aldrei stoppað svona leik? Af því ég held að við séum náttúrulega oft að því og oft það alveg gilt og við þurfum að gera það. En væri ekki gott að við athugum hvort við þurfum alltaf að gera það? Væri ekki gott að við myndum skoða og ígrunda? Bara tækifæri núna til að leyfa þeim að leika eins og þeir ákváðu?
skilja viðhorf barna til þátttöku leikskólakennara í leik. Sara hefur gert rannsókn á því, en rannsóknirnar hafa sýnt að börnunum finnst kennarar sjaldan taka þátt í leik þeirra með beinum hætti. Þetta í samræmi við niðurstöður sem kom fram í rannsókn Jóhannu Einarsdóttur, en börnin sem tóku þátt í rannsókn hennar sögðu að leikskólakennararnir tækju sjaldan þátt í leik þeirra. Þau vildu hafa þá nálægt sér því að þau fyndu til öryggis að gera eitthvað, að geta svona leita til þeirra, en ef þau skildu þurfa aðstoð. Í rannsókn Söru og Jóhannu kom fram að börn hafa misjafnar skoðanir á því. Við sjáum hérna neðstu 2 punktarnir. Það eru mjög áhugavert að börnin sem sækjast ekki eftir afskiptum fullorðna í leik, það eru börnin sem eru sterk í hópnum og fá svolítið að stjórna. Þau sem sækjast eftir því að fullorðnir komi inn í leikinn, það eru börnin sem eru veikari, hafa minni áhrif innan hópsins. Hvað getur þetta nú sagt okkur? Ættum við kannski að skoða þetta eitthvað og geta notað okkur það. Svo það hvernig á þá þáttaka fullorðna í leik að vera. Við getum sagt að það ekki einfalt mál og það eru mörg sjónarmið og mörg atriði sem við þurfum að taka með það. Fram á komið skiptar skoðanir á því hver þáttaka leikskólakennara í leik barna á að vera og hvort þeir almennt eigi að taka þátt í leik barna. Fleiri hefur bent á að fullorðnir noti fjölbreyttar leiðir til þess að nálgast leik barna bæði sem beinir og óbeinir þáttakendur. Algengara sé að fullorðnir taki óbeinan þátt, þar að segja séu svolítið á hliðarlínunni í leik barna þar sem þeir sitji nálægt börnunum og styðja við leikinn í samræmi við þetta og svo þróun leiksins. Til dæmis með því að leggja til orð og eða efni við, rétta þeim eitthvað sem gæti nýst, eitthvað svoleiðis. Í rannsókn Louisu kom fram að algengt að fullorðnir sendi skilaboð til barna hvernig þau eigi að hegða sér í leik og spyrji spurninga til þess að leita eftir þekkingu barna. Stundum standa fullorðnir þarna fyrir ofan og fyrir utan og eru samt svona að kasta inn hlutum og segja: Já, veist þú ekki hvernig þetta er, Jón? Þú hefur verið borð í bát, þú veist hvað er nafnið á bakborð eða stjórnmál, eða skilurðu, við erum stundum svoleiðis að segja, eða skoðið nú og hugsið, eru þið stundum einhvern veginn þannig fyrir utan leikinn og horfa til barnanna að þau lesa eitthvað úr augnaráði ykkar til dæmis, eða sjáðu þið það á líkamstjáningunni ykkar? Já, hvað er að gera? Þá er það þetta. Þetta er tíminn er búinn, segir hann, en ég byrjaði ekki alveg út af sollu, byrjaði ekki alveg strax, svo ég skal klára þetta eins fljótt ef ég get. Sko, hérna er nefnilega dæmi sem er úr rannsókn hjá mér, sem er svona dæmi það hvernig þau höfðu verið að vinna stórt þemaverkefni og þá áttu að svona loka þessu verkefni með því að börnin settu leikrit á svið og þessi börn voru vön að setja upp leikrit og þau bara ætla að setja upp búkollu, þau vilja það og svo byrjaðu að segja hvaða hlutverki að vera og þá bara kemur ljós að það ætla nú enginn að vera búkolla eða strákurinn eða tröllskessan í búkollu, heldur ætla þau að vera eins og þið sjáið. Þau ætla að vera risaeðla, þau ætla að vera barnageimvera, þau ætla að vera hafmeyja. Og hvað gerir kennararnir? Þeir segja, nú, já, er það hægt í búkollu? Já, ok, gerum það. Og svo bara að lokum, og ég get lofað ykkur því að þetta var ótrúlega flott leikrit sem hét Búkolla og það var allskyns hlutverk þar, langfest voru úr gamla leikritinu í Búkollu, en þetta var mjög flott leikrit þar sem þau unnu úr öllu.
Og þá segir bara, var til dæmis einhver ástæða fyrir kennarann að segja, nei, við getum ekki haft búkollu ef það ekki, þið veitir. Hugsum stundum það, við, þú veist, hvernig vinnum við úr þessu þegar þeirra hugmyndir eru ekki í samræmi við okkar. Já, og við erum bara þetta nú svona, það eru ólíkar skilgreiningar á leik og við þurfum til þess að við getum notað þær til að reyna að skilja leikinn, það er svo margt þannig. Okkur finnst mikilvægt að þið sem vinni í leikskólanum þekki þetta svolítið, það er pælt í þessu á þennan hátt, af því það muni hjálpa ykkur og svo muna að sjónarmið barnanna svo sterkt og mikilvægt og stundum göngum við svolítið út frá því sem gefnu að þau hugsi svipað og við reynum að fara lengra og skilja það. Og líka munum það, ef að börnunum finnst þeim ekki þurfa að leika sér, ekki vera að leika sér, er það þá ekki þeirra skilgreining sem gildir, ekki okkar, eða hvað? Já, þetta var nú svona bara auka samantekt, þar sem að við segjum bara, getum við sagt leik, get ég sagt við ykkur til dæmis núna, jæja, þá vitið þið hvernig þið að hafa ykkur varðandi leikbarna, þegar þið viljið taka þátt í leikbarna. Nei, ég get það ekki. En þið getið sjálf skoðað. Hvernig til dæmis dagskipulagið ykkar ef þið myndu taka kúlurnar þarna, gulu og mismunandi grænu litina? Hvað fá börnin mikið af tíma og rými sem eru í samræmi við það? Og ef þið myndu til dæmis skoða, rifja líka upp þarna dæmið strákana sem voru að leika með flugvélarnar. Hvað oft eru þið þar að stoppa? Getið þið breytti, getið þið hugsað það? Og sama með leikritið. Hversu með leikritið þess að krakkarnir setja upp leikrit og hversu oft stoppum við þau eða þið þegar við skiljum ekki alveg hvað þau að fara og finnst bara nú verðum við að halda áfram með búkollu, við ætlum að hafa búkollu. Skoðið þið bara sjálf þetta, hvernig þetta hjá ykkur? Og svo segir bara getum við hvert og eitt okkar lagt heilmikið af mörkum til að leikurinn verði ennþá mikilvægari og ennþá meira lærdómsferli fyrir börnin. Takk fyrir. Ég var ekki hérna. Nei, ég veit það ekki. Ég mæli með að tegja þessu úrhúsið, við höfum þetta þökkum Kristjáni kærlega fyrir. Enda tegja þessu úrhúsið, svo erum við bara að fara að byrja lotum nr. 2 í umræðahópum. Þannig að tegja þessu úrhúsið og vatnsglas og svo endilega keyrum bara umræðahópum af stað. Takk.